Hello, everybody. It's been a hot minute, hasn't it? It's been a hot minute. Happy New Year, Merry Christmas, all of that jazz. We're back in Berlin with a functional internet and things are set up and working. It's unbelievable. Been a while. Hope you're all doing well. I am indeed back. Glad to have you all. We're going to be a chill one today. I don't know how long we'll be streaming for. A couple interviews. A couple hours. That's the one. Thinking League content going on there. Yes, we'll get on and play a little bit of chill Genshin stuff. We'll also be doing a little bit of a vote in 5-10 minutes once we got going a bit for what game we're going to be playing next. Because I owe you guys two games. I owe you Genshin Impact. No, I owe you Final Fantasy 14. And I owe you Disco Elysium. So we'll be starting one or the other of them, depending on... Hey! Good to see you, Andrea. How you doing? Yeah, I miss you guys too. It's been a hot minute. I'm glad to be back and doing it. I wish I was doing it a bit more regularly over off-season. You have the space or time with family. And emotionally, I was a bit wrung out in general. Hades 2, I do have that game. I do owe it to you. Actually, I don't owe it to you, but potentially put that in the list if people really want. Certainly down to play it. Certainly down to play it. But yeah, no, it's been a tough off-season in general. So obviously not going to be casting NLC next year. Hopefully still doing some content and stuff. But certainly going to be one of the main casts. Tragedy. Not really sure how much, if any, LEC I'll do. As it stands with G2 Hell folding as well, I don't currently have a full-time broadcast that I'm being paid to be doing LPL co-streaming. And of course, that's all crowdfunded from you guys back home, which is amazing when you get from doing that. But as it stands, it should be a fair amount of streaming. Casting side of things is looking a little bit empty right now. Tragedy. Trying to find some more spaces to get involved with and interviewing stuff and basically put on it. But yep, all of that basically meant that I haven't really done that much of 2 months, really. Glad to be getting back into the swing of things. Hopefully, getting things up to being a bit more. Hey, Vasu, good to... When do we poll? We're polling in a couple of minutes. 32 bloody months. Oh, God. Thank you, Vasu. Okay, thank you again, Solly, for the 15 months. Yeah, sure. But yes, all of that jazz. So, let's go play some video games, shall we? Have I lost my pause button? Is that just not working? It isn't. Good grief, my Twitch app for my... Yeah, not Twitch. Spotify app for... Thingy. Stream Deck isn't working. Again, despite having fixed relatively... But there we go. Thank you very much for the sub, Amber. Appreciate you. Little hype train going. We'll get on with that. Appreciate you all. Let me... Yeah, that'll do. I'm not looking up at the side screen so much. Yes, do come join in the Discord. Do come join in elsewhere as well. It's much appreciated where and when you can. Take you a while to load here. I don't think I've ever had Genshin. Yes, we okay? No, we're not. The answer there. Oh, there we go. Finally. Coding overloaded. Love to see that. Good. Okay, that was weird. Genshin freaked out on me a bit. Bit fried in general here. General. A second. Sort some things out. Oh. Are a bit choppy, and I don't quite know why. We had no issues before. Maybe it's the update. The update. Better again now. Fish. Huh.
Hopefully that's also better. Be all right. Yes, I do owe you a poll. Go do that. Where do I need to go for that? That'll be it. Right. I'll add these. Well, these are the two I think we might do Hades 2, but that'll be a later one. At least gonna do longest we can go. Bit of 10. Run that one there. I've owed you these two. Why? Hopefully that poll is now up. It is. Hopefully now things should be stable. Yes? Good. Well, that was weird. BC was not very happy with this. Right, what do I need to do? I've got this event thing that I've just not done. Marvelous merchandise. Okay, it's okay. Hello, Marvelous. Is that this one? Yeah. Bit preemie, that, isn't it? Drop the quality a bit. We'll have a play. Hello, I need this one. Boxing marbles. Do this thing. Woo! Oh, that's Astral Wonderland, which I tried it a bit. But I'm not really a massive games fan per thing, so it appealed to me. That one. I need to play most of it. So I've done this one already. These one. Ah, grappling hook shenanigans. Ah, don't sink. Don't want to fall. Understood. All over this way. Right, should be okay. Oh, volumes and stuff, because I'm kind of missing my preamp compressor setup. Extra bits. Volume's fine for me, thank you, Amp. No! Oh, man, bad. Oh, what? I missed? Okay, we'll hold it. That is disappointing. Oh, no, I'm bad. Whoa, hello. Bad?
Get that win so far. Big stuff. Whoops. Nice. Oh, Curly! No, I should try and call that time. Boom. £1,600. We'll take it. Exiting automatically. Attempt to catch the kit. Challenge reward. Lovely. Nice. We take those wins. Smash! Unrelenting struggle. Travelers need to indwell a Tankosaur. Get more points within the time limit. Tankosaurus will continue to accumulate points while in the overflow zone. Just go. So you can run into each other. Okay. Charge for the big pillars. I actually don't get the balance. I'm actually not that good at controlling these guys. I never quite get when you do the sprinting attack. Run after and you want to try and stay in the yellow zones. Hit the big crystal. Basically going at him. Well, I think the plan will be hit. Whoa! Side fine. Woo! So hit by someone while I'm doing it. That's good of them. Zone, we stay in the zone, we stay in the zone. Stay in the zone. Whole plan is stay in the zone. Where's my zone gone? Back over the zone. Where's the zone gone? Come back, zone. Ooh, hello, laggy stuff. What is going on with the lag? Oh, what the heck is that? Double punted. Oh, no. Oh, no. Okay, got it.
Nice. Not bad. We won. That was after some poor playing. Okay, we didn't get too many voters on the poll, so we might throw one in the Discord as well and see whether we get anybody reacting. That I'm aware I've not been on. Some delay in some of it, which is completely. All the primos. Hide, blazing eruption. To Petley. Ah. So also crystal. Ooze point. Avoid getting hit by. I have 2 more bits to do. We're doing alright here though. First place, because the first I played on mobile last night. Don't have the controls. Don't have the controls. Also, I didn't get that you had. We did the water one. Ooh, boy, that. I'm doing that well with this. I don't know. Playing that this one as well, actually. Ooh, lost points. Ooh, explosion. Ah, got it. Don't. Meow. Wow. Bad run here. Ah, no. Yeah. Best run ever, has to be said. I think I should have gone for the magnet. In fact, I did. Got stunned a few too many times. Hey, Austin. How you doing? Got hit by fireboils. Okay, I didn't get hit too many times. Not my best run ever, but hey, we do what we have to do. Yeah, doing alright, thank you. Right. Back in Berlin, doing the Berlin things.
Oh, I see. We're gonna collect. Right. Oh, that's a random one. Right. Let's do this one next week. Let's go do this one, because we've not done this one on stream yet. So basically, jump around the pool and pick points. Itchy. There it is. Whoa. Oh. Doing all right. Doing all right here. Oh no. Doing alright, I think. But it's significant, yeah. Few balls to score, we can do that. We'll take the win. Right, free Prima Gems, we'll take it. Well, relatively speaking. Challenge rewards. I think that's then cleaned up. It is. How's our Primo account looking? Not bad, and we're on 50 hard pity. Hey, enjoying. Good to see you. Guys down in Berlin this year, for the start of it at least. I think there is some debate about what we do in the middle of the year, because as I said, we're look like too many broadcasts. Sort of getting to the point where worth it / feasible sticking around. I don't think the decision is made yet, but certainly for the start of the year will be. Whether that changes will be. You've figured it out. Yeah, I'm hoping to. Again, as I said, I'm not doing NLC next. Happy with it. I don't think it's
Going to Berlin in 6 weeks. Well, hold on for a little bit. Yeah, it won't be within 6. Tell you that. Surely not. Yeah, the primo count isn't looking too bad here. Got we're on hard pity and about we're 50 pulls deep, so within 20 to 30 could be getting Columbina and trying to push on. Yeah, about 9 days, less than. Wow. We still need to do Imaginarium Theatre. And I really need to start this. Maybe we do this. Are you guys alright with some story content? I need to do this. Been putting it off. Playing too much Kingmaker. That might be the streamers. Let's try and get through this tonight and then start the other stuff tomorrow. We'll speed through a little bit because we're on a bit. No other urgent commission. I'll work perhaps you two. Vacation, well. Right. Look, it was the Wild Hunt causing chaos or the Fatui causing it. Question to the chat. Do you prefer it if you just read the dialogue on screen and let the Japanese voice actors do the work, or do you prefer it where I'm reading at the same time? What's best for you guys back home in terms of... Obviously, for me, I'd probably skip through it relatively fast. Just because I'm on it. But do you guys want to just hear the voice acting and read it, or do you want me to read over while it's going on? What's the... Or do you want to wait and then we finish reading after the voice actors are done? What's best for you guys? You have a preference, particularly? My impression is probably just let you guys read it, but because I'm going to stick with the Japanese voice acting. The style of game, I love the Japanese voice. Eat the little flying dwarf. In fairness, Salg. Also, hello, darling. Good to see you. Miss your face. We need to play again soon. It's been far too long. For those who don't know, Salg is the goat Gwen in the top. No present for me. Both sound fine. Fair enough. More of a question if people had a particular... But yeah, to answer your question, the joke is that Paimon, the little flying dwarf, is nicknamed Emergency Food. So, you know, you and a significant portion of the community have decided that Paimon is for eating when things get really dire. So, you didn't know? Maybe you're a Genshin player, you already know this. We've been on... Leave my Paimon alone! Unfortunately, enjoying, you got hit by the chat filter. If you want to yell at me, you have to sub. Know the rules, enjoying. You've been here long enough. Otherwise, you have to do it at the timeout. We've really been shaved a lot here since we've been here, haven't we? Traveling Paimon strike again. Ooh, Moonprayer Night. Getting punished, you bad boy. Thank you, Salg, for saying the things I can't say. I appreciate you. ナシャタウンの住民の多くはお祭りをビジネスチャンスとみなしていますから背景は気にしていないみたいです。このお祭りはもともと草月のこのものでした。I'm down for 季月の花を身にまとい歌ったり踊ったりして月神様の誕生を祝うんです。I'm down for some chill stuff up. 手作りの工芸品や食べ物をシェアしたりもします。
今では Only 6 days into 窓くらいで 2026, 最 I'm も already 賑 misbehaving. や It かな took お you 祭 6  りなんです days? よ。 Jesus. Thought it'd be done within about a couple hours. へえ、興味が湧いてきたぞ。ひひ。あん急ぎな依頼もないみたいだし、お祭り。 Personal そうい business. えば、 I am going to skip through just a little bit because I am a bit of a 宇 time. 宙船が不時着した場 There you 所 go. I は want to get ここ through. だったっ But て at 言 some って point, たよな。 day limit. He's got 5 days remaining. Want to kind of get this done, but 月の I know 狩 isn't 人 the の most 事件に enjoyable 巻き story 込ま experience. れ But て hey, we'll do it. 調査ができなくなってたけど、今ってチャンスじゃないか。ひひ。窓くらいで聞いたこと、探してる時にはなかなか見つからないものも、探すつもりがないと他に Simple as that. やりたいことがないか考えながら、なんとなく宇宙船の情報も気にかけておこう Spaceship ぜ。 related in. Haven't seen Columbina in a while. I haven't been able to do the weekly thing with her. But tied up with this. Has to come. Let's go chat. 急に真剣な顔して。 Does everyone know どうしたの？ where the Fatui Harbinger titles come from? Old Italian plays, they're all famous characters, archetypes, like tropes that are within a lot of Italian street. The Dottore and Child and Yura and all of those names are titles of characters. Kind of like, I think it's probably pre-Renaissance even. Middle Ages, Italy. え、コルンビーナの体調が気になるのはわかるけど、なんで博士が出てくるんだ？ Dottore's a weird guy. 確かにな。おいらも、でも結局博士は一度も出てきてないし。 Yeah, well, he's in one of those horrible screaming chambers in the bottom of the Fatui facility. そうだな。それ Just に、 rather do with Marianne. カディを代 Absolutely. 表して現れた傀儡も、口は悪いけど、 Tsundere. そこまで執行官としての威厳を保つために、強気な感じでいないといけないんだ。あいつ、月の狩人と対決した時は、ずっとプロンニアとかのいろんなロボット、自分が他人からどう見られてるのか気にし始めると、 Yeah, that sounds ます about ます right. プライドが傷つけられるもん I have なん a だよ feeling な。 she might have heard that. Remember we're next to Catherine. まさか、あいつここにいないんだから。 Yeah. どうされましたか？なんでもない。じゃあまたな。コロンビーナの話だったよな。早く会いに行こうぜ。 Go do the thing. Where do I need to go? You know, so here, right? The frustrating thing is I collected all this Moonfall Silver and I don't think Columbina uses it. I think she uses slime. Not slime. I think we'll probably be okay. I think we'll probably be okay. Slime concentrate. Columbina's. Apparently. Music's beautiful. あれ、あいつ座ってるぞ。私がここに座ってるのが、てっきり休んでるかと思ってたから。 Ooh, voice main character. 突然の来客がなければそうしてたかも。 Ooh, shady. でも邪魔されたって思ってるわけじゃない。横になったまま話すのはそんなことも考えるようになったんだ。I am all in on getting Columbina because I think between her and I've got Lauma at C2 who's ridiculously 君や君の仲間 Over たち between の the こ two of と them, を most 思い出 wheelchair す my こ ride と into. があるの。 And then I just need Escoffier to get my Skirk up to. Need her to Might try and pick up a Nefert. I think I'm gonna have to skip the Geo horse. 思い出にはぬくもりがあって不思議で
暖かい故郷へ帰るときはお土産をたくさん My 持っ luggage て was 帰 empty and I る believed ん it だ would っ stay て。 that. やっぱり月に帰るのか？うん。私はこの星と常に I'm 反 not 発し合って rejecting る you.。テイワットにとどまればいつの日かきっと崩れてしまう。塵や花の養分になる Used こ to と exist すらな entirely. く Oof. 寂しいけど I'll have to say goodbye. 仕 That's 方 true. どうやって帰るつもり？もうすぐ期月の夜が来る。その日この土地の空爆 Grasped は the tide 最 and with 高潮 relatively に little なる。 effort. わかったぞ。闇コロンビーナを発射するってこと？ We have done the それだと Kuvaki rail 偽 thing. りの空に衝突してしまいそう。 Crash into the false sky. それよりかはもっと優しいやり方だけど、オイラのユーモアを分かってくれて嬉しいぜ。あっという間にお別れの時間だね。 Got such a soothing voice. I like her Japanese. I like the Japanese. そうだね。幸せ If な I ever 時 played 間は Wuthering Waves, I'd have to do it in English 短く because really one of my best 感じるもの。 friends is the voice of Abby. I have to play that, or I think they. Don't worry, Saf. If I play Wuthering Waves, 私は but hopefully we'll be ず doing っと some こ D&D の土 stuff. 地を With あてもなくさまよって別れの時にも some potential 引 plans. き止められはしないんだと思ってた。 The Wuthering Waves version of Paimon is Abby, and Abby is a friend of mine. Is yeah, really old friend. でもこうして私の手を握ろうとしてくれる人がいる。 Gesture of これって優し gesture of さ？ world mocking. 俺の答えを待ってる？うん。君は旅人。 Mm. 今を楽しむ。それだけだ Boy, よ。そうそう。あんまり深く考えることないぞ。なるほど。 Still だっ happy. たらあんまり嬉しそうに聞こ Can't え tell な from い Tony. な。そう君ならわかっ嘘。会った時から冗談だったの？ Ooh. でもそれで Sassy. 私を訪ねてきたのはあれのためだよね。 Oh my god, that's it. holding hands in my Christian media? 別の相談があって。じゃあ Oh. 祝福はいらない？ Is she proposing to us? My hand in what? Columbina, you sassy dog. いる。 Wait, I didn't even get a choice, it's just happening. That's a bright bloody ring. Look at that. Significantly more than my net worth there. ありがとう。実はここの人々は昔、期月の夜に月神様を祀るためのお祝いの催しをやってたって聞いたんだ。月の狩人と戦った時、コロンビーナは本当にたくさん手を貸してくれた。まだみんなの意見は聞いてないけど。そういうのには参加したこと心配しなくていいぞ。 All you need to do is オイ show ラ up. たちもちろん具合が悪かったら無理をするんでも私はクータルと呼ばれる存在。心配しないで。なんとかするから。Beat the Fatui up for you. オイラたちに任そこまで言うならお言葉に甘えて。故郷の本当の姿を知る前にこの土地の景色をお土産に持っていきたい。そうだ、もしラウマに会ったら代 Huh. わりに伝えてお Helpful. 必要ない。 There is no need. Okay. よ I don't remember what question she asked us. Hopefully we'll get reminded. Because I don't remember. I love these plants, but それに where do I need to go? コロンビ
ンビーナも承諾してくれたことだし、他にも参加したいやつがいないか聞かないとな。 Assuming I need to go talk to Alma. Yeah, I knew it. Still busy in this. Let's go. 季月の夜の伝統に一番詳しいのはラウマだよな。 You know what really fits in with the aesthetic here? Giant flaming それ motorcycle. でお前の計画ってどんな感じなんだ？まだわからない。おい、こっちはお前を信じてコロンビーナと約束したんだぞ。 Oops. I didn't realize I was going to cut in that fast one. あれ、なんでファルカがいるんだ？さてな。あ昨日の晩は Oh ちょ my. っとばかし飲んでたんだ。 One of those nights. ファルカさんはナシャタウンを代表して季月の夜に使う装飾品の確認と配置デザインを検討し。ま、そうとも言えるな。全然違うじ I ゃ mean ない that か。 too. ふむ。季月の夜に祭りを開催するのはその日総輪の枝が差す月が満月になり、季月ましてや、月の狩人の大事件が起きた I 後 call だ。 that. Vader, 大変な everyone 思い put を it- したみんなから put す the りゃ、 ringer recently now. 縁起のいいことにはあやかっておきたい。ナシャタウンのお偉いさんたちも、賑やかな祭りを開催すれば、言われてみれば、キャサリンもみんなお祭りの背景は気にしてないって言ってたな。これはどちらかといえば習慣のようなものだ。故に蒼月のこの者たちも過去の信仰が間違ってそういえば、リあーユへの解答祭でも、 Well, みんな not 仙人 debating が system 本当に deputy 存 yet. 在す So る in か that ど case, the うかは adepti 気 definitely に do して exist. ないみたいだ。そうそう。さっきコロンビーナに会いに行ったんだ。季月の夜にさ。おお、その口調からすると、クータルはこの日に月にそうそう。原理はよくわからなかったけど。 Probably shouldn't have endorsed your metaphor. Mm. Very true. 実は Finish my. クータルが参加される以上、あ、そうそう。あいつ、公の場に出る。蒼月のこの彫刻は Yes, と it ても will do. 細かく作られておる。やっぱり。何大したことじゃない。お、そういうわけじゃないが。 The most important thing with the festival is to 祭り keep で the mood 一 light. 番 And if 準備してる側がしかめっ面をしてたら、さすが so 自 some 由 planning's の important, 都。 otherwise you end up with fire first. モンド人ってポジティファルカさんの言う通り、今はまずクータルへの探し物は石のブ。オイラが言ったのと同じこほう。Eh? 楽しみになってきたな。モンドじゃ初めてウィンドブルーム祭に参加する恋人たち、きっと月神のジョーちゃんも最と。それはちょっナシャタウンの方は俺に任せてくれ。飾りについ Implying て we're a は couple 蒼月の子に頼んだ with。Columbina. そっ I'll ち take の it. 装飾の方が伝統的で美しいからな。それ以外にも賑やかな祭りに欠かせないのが、立つ前に蒼月のこの方で準備しているものを紹介し、クータルの決断について。 Go chat with Lara. My go. I suppose my dear. My dear. Ah. Hanky. なんだこれ。こいつらなんだか楽しそうだな。月齢はああいう太鼓を使って音楽を演奏するのが得意なのだ。生まれつきの才能って可能性もあるな。こいつらにとっては Having some 単 great なるおもちゃ。 There's our special Kohenki with their excellent ears. ルオンの困惑してるみたいだな。今度機会があったら、オイラ That's gonna be it.このふわふわしてるのはなんだ？月のベール、建物の飾りだ。あ月のベールを通して空を見ると霧がかかったような Nice, 景色にな yeah. り、 Nice とて cool も things. 美しいのだ。 So talk about the balloons for a second. The balloon. みんな忙しそうだな。
かしどれも期月の夜に必要なものだからな。例えばそうだったのか。こんなに大きいんだな。あ安心してくれ。人手はちゃんと手配しておく。よろしく頼む。それからおー、カラフルで綺麗だ Can Paimon try one? Yes. もちろんきっとな。おいら甘いものならなんもしこれがパイモンへの狂月の祭りの時期になると期月の夜の到来は決まった時間ではないゆえ、大まかな推測しかでき、これらの変わる時を待つのも期月 That の was fun 夜 feature の of the 醍醐 particular 味だ。 festival. これくらいにしておこう。実のところ Just that Kutar. クータルが参加してくださると以前蒼月の子にお誘いしたことがあるのだ。何も返答はなかっ Not た。 appeared here. これがクータルの答えだと No, 思 but っ if that てい was the たが case, we should not. ならば Beaky answers she has 今 to 回 pass along の this 誘いに応 message. じたというの There は is no. そうか、そうだな。クータルのご判断を信仰対象としての神になってもらおうというわけではなええい。顔を出したらまたファデュイを引きつけてしまう。迷惑をかけてしまうと入る。だがそんな面倒事などさまつなことだ。クータルはここに生まれた。口を挟ま Oh, せて Lord, もら mate, う Lama, が、 you're a sweetheart. 旅立つ Thank you 者 for に looking は people. 負担では You're な not く coming away in 祝 here. 福を。 Qualified. What they need is blessings, not burdens. We wish her the best, not make it any harder than it is. 月神の嬢ちゃんは期月の夜のそふむ、 Close. 一理ある。じきにここを離れるのだからな。そういうこった。俺たちにできることは楽しい思い出を You 残 know して that you やる can't こ come と back. だけだ。そうそう、ファルカの言う通りだ。それじゃ俺はそろそろナシャタウンに I 戻 see る you な have some other folks to visit there, probably. ついてくぜ。 Damn it. ふむ、感謝する。またな。 Definitely afraid. Hmm. Blessings be alone be enough for Columbia. Asher Town. Now. And straight into a cutscene, baby. あれってデュリンとアルベドとフリンズか？何の話をしてるんだ？ You're in Albedo with Flynn's. What could they be chatting about? I know not. 確かに珍しい組み合わせだな。あ、大団長。それに、こんにちは。ま Ichiwa. た調査団に新たな What 当てて investigation? みよう。 Righteous light keepers are finally ready to hunt down the abyssal dragon. ついにアビスのそうとも言えます。信じられないぞ。正確に言う that と too. おおむね合っている Vargas said that as well, もの yeah, の it's true. 因果関係が違っています。 Not the causality. Yeah. 合ってたのか。お前が言ったんだろう。何を僕が説明するよ。その時野外でアビスの魔物を見かけたんだけど、なんだか変だなって思った。魔物たちからアビスの気配が全く感じられ、近づいて調べてみた They're ら、 not real monsters, but そ something れ akin は to 実 reflections 在 of す the る魔 water. 物じゃなくて、 Odd. Okay. それって見えるけど。そう、すごく変なんだ。 Not 叫ん make で physical contact 攻 with 撃 them. して聞いたことがある。などくらいおっしゃる通り、期 It's 月 like の a 夜 illusion に said to 近づくと appear and nod cry and な run ど up く to ら the いで boom 距 train. 離 I が suppose, and 離 the れている Kuhenki. と、確か僕が通りかかった時、 Just as during ドリーンさ Albedo, ん we're とアル locked ベ in ド battle さ with ん abyssal は monsters. アビスの情報を共有し合ってもう一度調べたけど、虚栄は無害だと判明。 They よ weren't く聞 real, く eh? 話じゃ動物とか石とか同じく。ですので、 Hmm. Yeah, I don't know. I'd investigate that どうい too. う計画で動いてるんだ。数日前、 Ah, ア Alice. Oh, 僕 okay. その後連絡が取れ Sure, な that くなっ comes てし as ま no って、 surprise ね、 to anyone familiar with it. Very 風 true. はいつ吹くかわからないけ Don't ど、 know where the wind will blow yet. When the wind blows, we will know, and 吹いたら必ずわかる。 that shall describe. 確かだったら
一緒にこの虚栄について調べ情報の多さと速さに関してなど聞きに行こうぜ。ついでに I wish I like. I really like Nefer's model, and obviously a very good Dendro carry. At some point, I'll try and pull it. I just didn't have the Primos to do everything up. I pulled Lauma, got her to C2. At which point, I basically said, look, I've got this amount I basically want to try and save the column. I put 20 pulls into the weapon bat for Arlecchino and got her spear and Vortex Vanquish. Obviously not. Great. Fantastic. Got what I wanted for saving. And since then, I've basically just not pulled. The only thing I did do was pull for Chevreuse on the current fan. And I was on soft pity. So look, I'll go through soft pity. If I get Shilonen, then great. I wanted her anyway. She's great with Mavuika. I need the Chevreuse copy because I didn't have any copies. I really, really want to get hold. Been a real sticky. あんたらの言う通りさ。確かに少し怪しいとは思った。 And then we rolled Mona, not Shilonen. So like, okay, cool. We're fine here. So we're up to 50. We're up to 50 hard, but basically means I've just not been able to pull for Nefer. I'd love to get. Gotcha. 記録を調べてみると、期月の夜の前後はこういう虚栄現象が発生するものだと分かった。めったに見られない現象ではあるけど、どれくらい珍しいかというと、空を見たらでも今回はそれくらいの幸運がないと見られない。ヤホダがまだ外で情報を集めてるから、先にまずはアビスについて。この前僕たちが見た虚栄。ああ。大量の魔物が発生している場所がある。その光景はまるで誰かの死ぬ直前の記憶のよう。虚栄の魔物が。そういうことさ。虚虚栄同士はそれから虚栄の人間たちについてだが、服装といい語る彼らはヒュペルボレイを実証している。Name which I've heard from Lauma ラウマからちらっと名前は聞いたことあるけどね。調べがいがありそうだね。アルベド、お前がいて助かった。My knowledge of ancient history is not distant. I used to doze every time the pre-nights of 俺はそれほど遠い昔のものと交流できること自体。私が興味あるのは、 Right, but I'll leave the archaeologist この to 情報がもたらす価値 I'll だ just け broken my さ。 soul interest in the value of the information. この辺りの情報を整理すれば、あの誠実な英月師様 In this から case, 何か means ご each 褒美 earning をも myself ら some え good るか favor も with that ね。 Lady Moonchan. なるほどな。さすが。手分けして行動するとしよう。アビスの現象に関することははい。僕もそのつもり。僕は単純にアビスをもっとアビスを研究する機会も貴重だけど、古代人と交流する機会は。ヒュペルボレイヤの方は非分の館が担当しよう。苦労して集めた情報。俺たちのチームだけ暇になったな。Unassigned. Wait, we're a team since when? You became an honorary knight. Very true. お前が栄誉騎士になったのは Hey, how you doing, Trespasser? Trespasser. そういえば、今回の期月の夜にはコロンビーナも招待したんだ。 Back in Berlin. ネフェルとヤ Get ホ back ダ in the も遊 grind び of に streaming 来ない things. I ended up having some recording stuff to do this morning, so streaming a little later than I would, but trying to get back on the grind a bit and keep things rolling. こりゃまた意外な。 Wow. もちろん私は問題ない。 Getting myself inside when the 街 street. 中お祭りムードに包まれる日だ。ヤフォダも賑やかなところが大好きなんだ。やばいやばいやばい。噂をすりゃ、賑やかなのがき違う。本当にやばいんだ。 Bad news. Tell me, Tell me, Yehoda. There you go. That's that. Got third time. なんか賑わってるな。She never does anything slowly, does she? スターダストビーチに虚栄が現れたんだ。宇宙船みたいな。 Ooh, spaceship. 宇宙船？それってお前がテイワッ
かに着陸した時、なんだ、あんたらも知ってたのか。いや、待って、宇宙船に乗ってきたって？そっちの方がすごいじゃないか。宇宙船の中ってどうなってるんだ？自由に飛べるのか？ This is still a huge discovery in your own part. そうだぞ、お前はすごいぞ。本当に一番、お前、そうかな。あたい、そんなにすごいかな。俺たちの目的地も決まったな。なぜそんな顔をする？おっと、宇宙船と俺に何の関係があるだなんて Please 聞 let か me ない go で do くれよ。 things. 俺だけ手ぶらなのはかわいそうだと思わないか？かわいそう。はい。そうだな。一緒に行こう。じゃあそれぞれの調査が終わったらみんなよいしお前たちもな。So do the things. どうしたんだ、姉さん。行かない？非分の館の情報やたるものが無償で情報を出すなんて。ごめんなさい。 Oops. 一度口に出したことは撤回できない。そうしなあボス、多めに見てくれよ。もしかしたらこの後すごい収穫があるかもしれないだろ。そう急いでパッキの話しなくてもさ。や、止める勇気はあるかOh, that's kind of cute. Huh. That's great. Cute. I wonder if that changes. So I leave. Where am I going? Over here. Oh yeah. I've been in here. Surely. Yeah, I こ found の it. 虚栄ってでもおかしいぞ。なんで急にここに現れたんだ？どこかで映像を映し出してるのか、それともついておったか。Hey, Llama. ん？ My 期 dear. 月の夜の準備をしてたんじゃなかったのか？ There's a festival preparation. 蒼月のこのものからスターダストビーチにこれまでになかった形の虚栄であるゆえ、オイラたちもだぞ。そうそう。残 Anyway, 念なが that ら is. We should not こ be の very 神 limited は information about. 触れ得ぬものだ。 Yeah. あくま No で推 human 測だ found が this before. おそらくこれらの虚栄は空爆の上昇によって生まれるもの。そうだな。何がなんだかさ。手伝おう。 Hey, Llama. Can we touch the thing? Oh, hello, dear. Can she talk to the deer? この子が我々のために情報をくれるはず。スナシカの虚栄が？蒼月の子は動物と仲がいい上に言ってることがわかる。ふむ。Can't interact. Following it. Huh. ああ、行っちゃったぞ。 Follow あ that の deer. 子も目の前の巨大な宇宙船に興味を持って代わりにこの辺りでベリーがたくさん実っている場所を教えた。 Nice. 我々は
虚栄た Food is ち a と great 異なる option. 時間を生きておるが、植物が育つのに適した地形と気候はそうやすや。少し待とう。仲間と一緒ってことは、ああ、聞いてみよう。And a lot of fruit. We talking through time here? How's this working? Because obviously this isn't. If we're interacting like this, 果 it's 実 not を going to た be くさん見つけられ memories た of よ the うだ。 past, are they? 'Cause し we're ば able ら to く interact. 食に So 困 something ら else. ず暮らせるだろう。こちらの崖ツの緑はうん空中を何周。確かに高く飛べば。ああ、ただこのベリーは両方の時空に存在するが、虚栄たちの時空。なるほど。そんなことまでわ No, からな it's not く like て。 it's just a memory. We are actually there's some weird time bending. Actually, be able to interact with these. If like 6,000 years ago, whatever. ノロツノライノ Like a ball. は月の力を利用して石材を運ぶのが得意だが、うんその能力クンクンモグラも試してみたが、皆の言葉をまとめると宇宙船は頑丈で傷、どうやらこいつらも宇宙船に対して。ああ、だがご苦労だった。あとは地層。 It's a fair amount 近くに anyway. は他にも人間の虚栄が集まってる。 Like, oh, hello. 影、それに人。 All part of the festive atmosphere. These two are down here. こんなのいや聞いた。これって一体何なの？さあな。 Been sitting there at least since his Ji-san grandpa was ni alive. kita Wow, hanashi it's been there a long じ time. ゃあそのじいさんのじいさん Into の your grandpa. さあな。 Yeah, back then too. Ma, Hard to imagine so like その this 頃 huge から move. 少なくともこいつらにとって How are we able to interact with these? Because we'll find out as we go. よーお前 Or ら it could just be like こ interacting. いつを叩いて一かけらでも手に入れれば。えおお兄弟。私たちも行こう。 Very Yakuza. なんだこれ。いくらなんそうだな。 You gotta お前楽しんでないか？俺が何をしようと we're gonna この influence his 虚栄 fans たちの perception 認 by 識を playing, 変 but え no, るこ no, と。 no. ここにいる人たちと話してみたが、 Yeah. これらの虚栄は過 Reenacting. 去にここで実際に起きた Yes, まるで実際に関わり合いを持てる舞台劇の中にいるような This, 感 they're じだ。 going for this now. 会話はでき The るが plot is fixed, but we can't. 歴史というのは You have to take facts of と the うに past. 過ぎ Can't ふざけてるように見えて Actually, 真 we're 面目 doing に some secret. そりゃそうだ。今んとこ宇宙船の虚栄は目の前にあるものの、 Only if this showed the moment where my sister was searching for me, maybe then I could just. Or if she showed up the moment when it had disappeared, I might have found out who was piloting and where they were headed. No such luck, or an arbitrary moment in time. そう落ち込むな。少なく Proof と of も the ship. 考えてもみろ。こんなに大勢の奴らが宇宙船を狙ってたのに、宇宙船もそれにまつわる物語もどこ。急に大団長らしくなったな。他の皆の調査は順調だろう。ああ、モンド騎士チームが一番乗りなら飲み物をご馳走してやろう。いつの間に私も Am I in Team Knights of Bonus as well? 大歓迎だ。 You're welcome to join. We've even got Cathedral ready for you. Yeah, it's true. おい Yes, preacher. どうせバルバトスには聞こえないからって変な冗談言う That's な totally よ。 blasphemy. You wouldn't dare make a joke like that if Barbatos was in it. あ Now, い I'm つ sure は Barbatos そん might な a little こと気に harmless しないさ blasphemy once in a while. Probably not, though, in fact. Watching murder in slow motion. 気持ちはよくわかりますが、僕たち There's は目 nothing we の can 前 do の in 光景 intervening に which 干渉できないんで falls す。 before us. We can't yet. これが There's 何 no 回目の intervening. 失敗か。 Right, you have, but are you aware how many Avoid unsuccessful the attempts you've made now? そんなの Wasn't 数 to え be てた cut all 39 during. Bit 回 of a 目 cinnamon roll. この 30被害 nights 者 tell だ you. けで Thank you, Albedo, for the 5 numbers. 回目だ。でも虚栄に変化
少し野営の準備をしましょう。お水を飲んで一休みするんです。少し落ち着きましたか、ドゥリンさん。いくつか聞きたいこと。どうぞ。僕たちが今目にして What いる exactly こ are we の悲 witnessing 劇 here? は Question. 多分カーン・ルイヤの災いの時代における Ah, that カ makes ーンル So this is going to be different time period. ご存知の通り、 I was like アビスの 5,000. 力は好きさえあれば、それを利用してアビスは遥か昔、ナドくらいに蔓延し、Yeah. しかし500年前、 About テイオット 500全 years 域がアビス、そうだったんだ。襲い来るアビスに Not 比 500. べれば、人もフェイも神も、今ご覧になった景色も、わかった。そういうことなら二つ目にしたかった質問は見当がつくよ。僕はそう思います。僕 They're に in a 言 very わせれ similar ば country. 歴史と運命にはい。最初から。それとフリンズさん、アビスの災いが何度も起きたというのなら、 Hey, so how どうし can て you 目 be の sure 前の what we're 災い witnessing が is from the カー Cambrians? それにどうしてこういう昔話を僕の知る限り、フリンズさんは僕は What's your もう age? I must be 600年か 600, 700 years 700 old by 年。 human. まず今更歴史 One に is not 動揺 easily する moved こ by と history. はあ One りま has せん。 witnessed the truth firsthand. Ah, yeah, he was there watching it. お気になさらず、溢れんばかりの僕からも一つおき、ドゥリンさんのアビスに対する It's 好 because you 奇心は sensed it. 僕は一時期、ランプの中に Six, 月の狩人の心臓の破片をしまっていました。ですので、アビスの力が傍らにあることの普通はよくわかります。Added them subtracted to the numbers. 僕には、あなたの体内にあるアビスの力のうなり声が聞こえます。僕からすれ In ば、 my eyes, your mere existence あ is な a たの miracle. 存在、正直に言うと No, I don't think I have the competence to say. 僕 But にも what I よ will く say わ is the から abyss な is い the し only issue that whole. 僕はまだ僕でなかった時から未だにその My 疑 doubts 問 remain は胸に unresolved, 残 but っ when た we ま fought まだ Reyra, something became. 近畿に満ちた Sometimes も it's の the だか darkness ら within こ us そ that allows Dunchi. 僕も先ほどその思いを感じ取りました。 Oh, thank you, Amber. Yeah, we had with that. I deleted the bot message, but didn't get rid of the bot. あなたも見届ける覚悟がある。僕は彼と似ているからね。そうですか。休憩できたら戻りましょう。そう I そう。 appreciate if you kept our discussion about histories. Yeah, don't worry about it. Appreciate you. まさか満場一致の結論にたどり着けるなん Hooray て for な。 consensus. でも収穫は思ったより少なかったぞ。古代人と話せるチャンスだと思う。昔の人たちって Moons and 迷信 Hyperborea. 深かったのかな。 確かに虚栄が記録した映像はどれも短す、数千年前から続いていた輝かしい文明時代といえども、ま、虚栄は The 現実 silver に lining 悪 is that 影 these 響を phantoms are 与えない harmless っ to て the ことが present 分かっ reality. た They のは shouldn't よ get か in っ the た way な of。それは Neff is not so どうしたんだ certain. そりゃそうさ What do you think? We all これ all だけ worked our みんな tails off, で but the ア only クセク fool to gain, 働いたのに the only one to gain 美 味 anything しい from it 思 was いをする you. 必ずや Please ステ do ル share the バレイヤーの Hyperborean 記 records 録を with me. 共 I'll 有するん gladly だ。 inscribe them in our people's documents. そういやキュペルボレイヤって名前だったな。 Surely the streamer gets this. しかしこの記録を価値ある研究材料と非分の館の I'm 棚 gonna に fail 置い to てい catch た this ところで黄ばんでゆくだけの紙くずにしかならぬ。賢いそなたならここは協力して利益を山分けするのが最善だ。そこまで言わなくてもわただで情報を提供し Aren't な you い。 supposed to give out intel for free? いちいちネフェルを怒らせるなよ。期月の夜の Great 話に laugh. 戻る。毎年恒例の飾り付けの他に何か特別なものを。送別のそれならやっぱり食べランプを送るのはい Lantern か would が better でしょう。 choice. It might get ラ dark ン up プ there. を月に持って行 If って the も light a lamp on the loom, magic stones might serve for 物。 that フォンテ purpose. ーヌのクロック I'll ワ quick ーク math の models from 模 Fontaine. 型 I've は got a どうだ。 bunch at my home I use them for うちには fighting たく practice. さんどれも彼女の好みだとは思えないね、そうだな。ここはやはり彼女の子。 We're all gonna turn to look at me. Okay, I got it. じゃあ決まりだな。俺はドリーのところに行ってくる。私たちもそれぞれ動くとしよう。クータルの好みが判明したら Go 連 chat 絡してく to Kuta. /Columbina. /The Damselette.
Got quite a lot of names. どうしたの？ You seem a little down. アビスの災いを目の当たりにして。でも大丈夫。これ。具合が悪くなったら言うんだぞ。No one caught it. I got 体も nothing. そうだけど、気持ちの面でも。Oh. And another achievement for that juicy 5 additional Prima Gems. 2% of the full. Hot biker lady, it's true. Even puts on shades, it's great. Hang on. Even gonna lean against a bike. Hang on. Yeah, I mean, her hair literally sets on fire as well, so quite literally. 好きでもかな。うん。アイデアはいくつか。二人とも。 Why have the rolls saved up? Colombina is coming. We're on hard pity, about 20 off. 早く行きな。 So we're gonna like pour it into Colombina and try and get to C2. Is the plan. We're gonna push for C2 if we can make. Going for constellations, yeah. I'm going for constellations. I think she's going to be really, really good. And I've already got... well... My Lauma is C2, right? So basically, the amp here on lunar reactions between the two of them be pretty bloody disgusting. Is the thought. Your attributes are really solid, aren't they? And again, with this as well, you're getting a good. Her energy recharge is more than fine. The crit rate and damage isn't spot on. I could use it like an extra 5%. Dennis, this is shit. Very pleased. In fact, I check the rolls on this. It's pretty much we're like 1 off on it. Very good. This is all right. So this should, if that had rolled into rate, we would. Similarly, this is decent. We've got a little bit of... This is very good. As in fact. Again, we can that 1 roll off that. But hey, some extra rate is no bad. Yeah, she's pretty good. Get her to 10, 10, 6. But yes, this was pretty solid. Obviously, this gives you the healing. This gives you an insane boost. Like 500% of elemental mass. Like, I'm basically getting 5,000 extra damage. 500. Seeing artifact triggers my PTSD. Yeah, I know, right? Now, Lunar Bloom damage an extra 400. So that's 900% for Lunar Bloom. And like 500. Very, very strong. So I'm basically getting like, what? 100 times 900 is just an obscene amount of extra damage. The Lunar Bloom damage is pretty... But yeah, she does quite good thing. I've generally found that my Llama is a bit of a... Having someone who amps lunar damage more. Right. Go chat to Colombina. I'm a little sad that she doesn't need the moon silver. She was always going to be a slime girl.
月齢も何匹かいたはずなのに Maybe she took them out for walkies. 月齢も散歩さしょうがない来た期月の夜まではまだ日数があるからそんなに急がなくていいよな、コロンビーナにも休憩が必要だろうし Gotta see Sandrone or something, hasn't コロンビーナいるかおかしいなそうだよなあちこち出かけるレオンノタルはおーいお前何言ってるのかさっぱ I was like, I don't know either. Oh, I think Dottoro's got it. Flowers. 花 Uh-oh, they've gone purple. 花の色が変わるときってコロンビーナが弱ってるんだったラウマなら Well, 何か知ってるかもな I think we don't know what Dottoro... This will be Fatui shenanigans. Always Fatui. Always. そなたたちか。クータルの様子は。いや、花の色が変わ、今までの経験からすると、とても弱っておられる。大体あいつはフラフラ出歩くようなやつじゃクータルの行方を知る者などほとんどおらぬ。ナシャタウンに行こう。あれだ。聞きか Yeah, those flowers are not looking good. Be a bit frustrating the guest of honor have been kidnapped. 待てよオイラたち何回も見覚えがないの。残念だけど自由な冒険タイムは終わり。味方ではないようだな。ちょっとどこ見てるの？こっちこっち。これはクン If ク a ンモー mole. よ。最後の敵ってバレちゃいそうだからここまで直接会った Hello, ことないのに Alice. 深い印象を残さ Hey. せてね。偉大なる魔女としては光栄光 Hey, 栄。she's here. Great adventure around Dodo King, defender of... Oh, she's fourth wall breaking as well. Mother of the most adorable Klee. Most importantly, great adventurer of the realms, Dodo King, defender of Old Mondstadt. Most important. Ah, hang on, actually, wait. The fact that she messed with the camera is excellent. She's a nice to leave quite turn. Oh, and she messes with the thing as well? What? That's cool. That's cool. She messes with the text box? 何者？ Genius. What's going on? テイワットのすごい人たちってみんな長い肩 Long 書き worthy だって titles that stun people's speech when they make their 初登場で entrance. も大迫力なんでしょ？ You good? でも残念ながら魔 with 女 the 界 Hexen には世間を驚かす We よう always な keep- we 肩 always- 書きはないし、 Ourselves keep a very low あ profile. まり Ah, 目立たないようにしてるのよ most notorious name ね。 dropping doesn't quite work for us. Still, I think I'm... 私が自分で自分をすごい I want her to be 人だって playable 思って so るのに bad. だから勝手に大物風に名乗ってみちゃった。アリスお前本当にアリスなのかランプでもどこでもなくて I like that they're going through the little details on her outfit. That's quite cool. The little dodocas and stuff in her hair. どう？初対面の感想は That is the concept of a hat. It's not an actual hat. I dig it, but it is the concept of a hat. Cosplayer's gonna have an absolute nightmare. その見た You look so young! それ Let's go to her. どういう意味かしら。 I'm the mother of Queen. 私は世界一可愛い Mother of クレイのママよ。 James number one cutie. How old could I possibly そん be? な年取ってないんだから。 Very rude answer. こ I ちら wanted は to see what the answer would be. I そ took な off the た other たち option. の知り合いか？ Friend of yours? まあそういう First こ time I've と actually に seen な her. る そうか。ならば無理に褒めようとしなくていいぞ紹介するぜ Jackson's circle. She's a friend of あ ours, いつは isn't 魔 she? 女界のアリスで Absolutely. オイラたそうそういい人なんだちょっ Just と kinda つかめないとこがあるけど Hang な on, how did I do that? あら、人間の感情ってもともとつかみどころがないものよ。はじめまして。蒼月のこの営業。うんうん、知ってる。
あなたたちが来る前に Oh, 15 minutes getting up to speed on non Christ くらい present. かけてなど私のことならもうあらす In じ the は last つかんで episode ると parts, 思 we って can skip the pleasant. その言葉だけでも十分オイラたちはもう慣れっこだぞ。今回の目的は最初とっても強くて Formidable foe I shall be. Powerful, confident, 決 decisive. 断力に And も I'll give up 長 finding my け weak てい spot. る You will never succeed. ま I'm gonna send a 全く formal request for 隙が Jean な to い put you in 口よ solitary. Like mother, like daughter. 一瞬で私の弱点を見抜くなんて定められた運命を Fate's been dealt a devastating blow. Woe is me. The naughty step. It's excellent. こうして大魔王は倒されたとさ。ちゃん Why are you playing along with this? もちろん Fancy, of course. What's wrong, Paimon? パイモンにとって私が登場するのは。いやいや、お Seem 前 like a busy lady, and this one time you've shown up in person. Paimon figured it would be good for something more high stakes than just. それはその通りだけどね。え？私がナドくらいに来たのは You 魔 could 女 be 界 helping に us とって3つの月とテイワットの教会にも And- 関わることよ。もちろんあなた Ah, た the ちが追 Three ってい Moons る Teyvat portal. 月神とも関 Oh, 係 you're する。 searching for ええ、 Alambina is. 大体ね。お茶を入れ私はテイワットでお茶会をたしなんだり遊び回ったりする他にも一応教会の安定を維持するって難しい話はともかく教会の外はアビスの力だらけ。 All that lie beyond. この力が押し寄せ Found てくる ourselves と in a 面 pickle if 倒 they な haven't. ことにあなたたちも虚栄を見たでしょ。 Hmm. あれは教会がそうだったのか。本物の月が近くなるとそ I の can 力 cross が the board. そう教会を通り抜けら Also, a れる negative 力 amount は passes. ごく小さな一部分 That's all. だけどあなたたちも気がついたように虚栄が今までより3月の出現よ。 Oh. So a Syzygy, guys. I know this one from League of Legends. Syzygy is kind of like a super eclipse. If eclipse is the sun and the moon in alignment, the one blocking the other, the Syzygy is where you have like all the planets in a system. You got that sort of line of planets and moons. So in this case, it'll be all the moons lining up behind the trilunar Syzygy is having all of them lining up in the. はるか昔天理がまだテイワットに来ていなかった頃はね、 Then the 月 three の moon 三 gods. 女神 Balls が at spot. 世界の Like 法 death and 則を司っていたの。その通り月の三女神はその力を分散さでも今や豪月の Battle 月 Moon's 髄や marrow is with あ you. なた While の the 体 iridescence 内 moon に marrow, あり which should have も never ともと appeared in こ this の world. 世に存在しないは And ず for の that presence, 高 the 月 presence of a の moon 月 goddess. 髄も3つの月の力がなどくらいに集まってきてる。これは Gathered here in ソ on ーファ Cry. の Wow. 戦い以来 Yes. 初 I めて suppose. の状況よ。 This Cleve's mother? It is. This is Cled's mother. Yes, it is. She birthed the adorable war criminal Cled. テイワットの教会にも明らかに影響が及んでる。 Why are you so concerned about the board? かわいいかわいい私の娘に健やかで穏やかな暮らしを整えてあげたいか With ら the wink? Oh! って理由じゃ Feel my ダメ beating かしら。 up. なんだか適当言ってるだけのようにも聞こえるけど、お前が言うと納得できちゃう。それが一番重 That's 要 one な理 reason 由だ anyway. けど Most important. 他にも The いろ others い were a ろ little ある complicated の to explain. For instance, cleaning up after 行 the 動 dearest あるの missed. 後始末も手伝ってあ Ah, げないといけないし。 yes. Yes, I suppose so. Ryan Dottier. 気になるなら We should be. ア I'm ルベド hoping ちゃんに she's. 聞いてみて。 She's not. We were hoping she would 私 be からも 6, 大 7, 事 but な I 質 don't. 問があるんだけど、 Soon. あなたたちは一体 I ど see う that in して chat. 月髄を集めてるの？ There will be wet. Not the mod. Can you tell? Albert can tell you more about that if you. Right now, I have. そういうことね。かつてニコからそれにまつわる Hey, 解 Rael. 説を Good to 聞 see い you, た。 mate. How's life? Not even joking. Been polling about whether I'm playing Disco Elysium or Final Fantasy IV. So, may need to hit you and Drew up for some notes.
ニコってまさか。あら、覚えてた？ You heard her voice in Font. ああ、そうか。運命に関する物語は月神様の話に戻りましょう。彼女 Likely to は work 月に anymore. 戻 Oh る no. とどういう意味だ？彼女が行方不明になったのは失踪したからじ Maybe ゃない missing, but she's gone away. She's disappeared. Oh. Cutscene times. Nice live thing. It's going well. Bought up yourself. Have a good Christmas. Yeah, good. Good. Figuring out what's happening this year, really, because we work-wise. Shifts in what I was doing. All of that jazz over the next. 体がいや重たいのはあれ私はあ君もお散歩 Is that the deer we met through the phantasm thing? Oh dear. Uh-oh. この日が来たんだもう体を維持する力すらないっていうの。Oh, もう great すぐ news. 期月の夜それが消えたら月に戻るの。はあ Like this? Yeah, that's pretty fair. でも今は少なくともでももうすぐ Powers wanes. I'm sure that two この意志それならもう一度 Vulcan. I'm being a こっちこっち待って secret 草月の里この装飾品。まったく草月のこの司祭や司祭に男がいすごく新鮮。今までは私が現れカーリナ、レメッティ。もう少しだけ Cat to these. Oh, one trick to the counter master. Was it Aurelia? 空気を入れたらいいの Knowing you? Not played him forever. I still remember when we were doing when Evelyn got reworked. The Eve Aurelia level 6 dive. Oh, it was just disgusting. Very little that. Too many ways to drop aggro and too much burst and sit. ねえ、とりあえずいくつか入れてみてください。特に問題なければそれで。残りはヒヒン。くらえ。草月のこの神聖な自祭をからやりましたね。近い。さて、この辺にしときましょう。風船に空気漏れがないか検査すればいいんでしょ Filled with air or water true. それもいい。 I did mostly Zahen and Set. Interesting. Fight a brawler. How'd you find it? を使い切ったらま I ず know いんじゃない Zahen's ですか feeling pretty cool right now. He's a bit binary, right? In the sense that if you get your passive rolling, you are a god amongst men. If you don't get your passive, you feel very bad about it. Ironically, not dissimilar to Set, actually. A lot of Set's power is in how well he uses his W, right? Used well, fights one. Used poorly, is like, well. どこかの自祭さんがラウマ様に言いつけなきゃ大丈夫。私たちだけの秘密だよ。もうなんまったくもう。じゃあこっちも食らいなさい。 More than a little bit. Water fight in the frozen domain. 風船に水を入れるの。 It is actually very good fun content. Like, we. Ah.
Zion has a weak laning phase generally, but good sustain. If you get to 6 without dying, you tend to win most fights unless something that stop your ult. I can see that. I can see it. 蒼月のこの食べ物はあれお兄ちゃんのはスマル味 Mind showing him a bit of mine if you want to have a bite. 結構他の人と食べ物を分け合ったことって蒼月の子からもらった供物も食べなあ2口食べた私のも2口もうまあまあおばあちゃんの分もあげるから Wanted to show Zahan's limits generally, so it was a no-brainer to stress test him. Yeah, I mean, that makes sense. これが My impression is he's very 家 strong. 族 Basically, because it feels like most champions can't punish him enough in lane for him not to be about 50. So when you come around to kind of like Herald, he's going to be a real problem. And like, unless you got something that like really makes his life miserable, like Malphite is a bit of a bogey man. Doesn't get to do it any stage thing. So unless you do like Black Cleaver first, that matchup really struck. And then you have to go Black Cleaver first, means you're not getting Trinity. Yeah. Definitely seen that then answerable for lane, but it's just not a very... Bork first versus Malphite, it's 10 times easier. Are you not too squishy then? Because I feel like you're going to lose a lot of the kite ability, right, from Trinity for 2 speed. Sheen procs. So lovely. But you reckon Bork is still worth it? I know Bork feels like a bit of a dead item, I want to say. Like, not very many people like building it anymore. Still worth it, you think? Yeah, insane split push and 1v2 potentially. I can see that. Is Black Cleaver first not better just because that way you deal with the armor? You still have better teamfight presence with that, and you get the ability haste, and you still go Phaedra? Gotta be good at taking turns. Also weave your way through. Wouldn't Sheen be better for that then? Like a Sheen item like the Triforce to get... I mean, again, I defer to your judgment on this one. Again, you played it a lot, and you're a top lane mate. Very much not. Hey, learning from your wisdom here. It means to be family, chatting about League of Legends. 普段は見られない光景がたYeah, right, that's one. こうしてでもせっかくの Go 機 take a 会 look だ at し Nash Town. ナシャタウンにも行ってみよう Yeah, if you grasp tank matches get much easier. Very true. I mean, I think I see most Zahens go grasp or conqueror depending on match. If it's into tanks, better. Okay, grasp for life. But again, a lot of my experience as Zahen has been pro-based, right? Different experience to solo queue. そうかの戦いの後、月神はテイワットに認められなくなり、彼女たちの存在 Or も the funerary 沈 flame む modern なく moon な goddess would no longer recognize Ava. Wow. それが月神が衰弱し始めた理由ね。Found the world's reject. 彼女はこの世界から月の三女神が何かしら天理を冒 Moon 涜 goddesses する did よ something う to な真似を offend し the たんじ heavenly ゃないかしら。 principle. Ah. While they were 歴史上 ousting something よくあ recurring るこ theme in とよ。 Tabor. ここで私が意気揚々と話してることすら Put me in their 理論上 crosshairs 罰 too. を But 受け they ても can't し tell me ょう what が to な do. いことよ。でも彼女たちはとにかく月神様にとって月髄の力なんて取るに足らないものなの。 But unless you get fed massive, you won't out team fight a Malf. So the split takes prior for me in that matchup. I see the cons. Play to be a win condition elsewhere if you're not actually going to get that much value in team fight. I see the thought process. Interesting as well, Malphite being flexed to jungle has made him quite frustrating in pro. Because it basically means you're soft blocking Zahed. You're a flexible pick. You go top into a lot of matchups and be fine. You hard block one of the priority matchups, and Jax hates it. I mean, eventually you become alright. Yeah, too early on it's not fun. You can be flexed into jungle, or again, you're not that punishable, right? And you destroy raptors like nobody's business. I don't know. Moonmare emojis were about a drop in the bucket for her, and that bracket. Sorry. もうすぐ季月の夜が来る時期で、この土地のおっと困っちゃった。
Or common knowledge, but I guess I must have some explained to you. Okay, buckle up. It's time for another lecture. Let's go. Lecture me, Alice. さっき言ったことの意味はつまり月神は異端の神になったってことよ。ここでも断りが問題になってくるの。 Rationale for 彼女 their たちはテイワットに存在月神様だって同じよ。 present moon. ほら、 That are existing 彼 so 女 far. は Our comrades 今ま in で the 少 Left, 女、 yeah. そしてクータルと worships も Kuta 呼ば by れ the Frostman. この土地の人たちに信仰されてた。Seven. 故にその存在を保つために Ah, okay. 結果から見ればそうね。 I'll で stop も pony こん playing. なこと言っちゃうと Quiet and only. まるで本当にあなたたちの敵みたい。 That means you have a plan. もちろんよ。 Of course I do. 私は世界で一番すごい魔女なんだから。 I will be pulling for Alice. Absolutely have. 月神 I 様を need 見 this つけた character い to の play. ならまず目の前にある2つの問題を解決。 What are ま the ず problems? 月神とテイワットのつながりを強める。強める。それは例えば一度否定した信仰は Created by Confaith 今 and の former 彼 home 女 won't be に of と any っ help て to her now. 何の You know her name? Her え name? 名前 Very は人 important の存在を Name is 確 a 固たるもの fundamental にする concept, Anne. 基本的な概念。と Said she な didn't ら know. 探し出しなさい。コロンビーナもクータルも Utara is her 彼 true 女 name. の本当 Never の really 名前 accepted じゃ either な of い。 them. その名前があれば存在が保つ。そういうこと。Okay. もう一つの問題は彼 The 女が plan to 別 use 人 Moonmaris を to 借 return り to て the moon, 月に unfortunately 帰ろ piercing う through と the していた portal こと taken. ね。偽りの空でも今の彼女の状態じゃたとえ実態をそこについては安心して。 Let's go chat to ニコが Nicole. 魔女 N も手伝ってくれるのか？ Or she piercing through the fog. Right, anyone near enough power. 2人の魔女が動いてくれるの。正確に言うとあなた Actually, this た is ち more of a の side は quest for サ me. ブクエストだけどね。でも確かに私はすごく忙しいか Going ら to Tevat's こ border こ soon. には長いできないわ。普段クレイの面倒を見てくれてるからそれのお返 The し。 upside of you get for looking out for my little Clee. Hopefully that will incentivize you to keep on keeping her. Yay. 冗談はさておき早く動くべきよ。今の月神様の意識を亀裂のえそうそうついでにニコの居場所も教 Where え is て Nicole? さ早く行きなさい。そうそうもう一つアドバイスしてあげる。会う前に Mind your heads. 脳みそ？さてと出発する前にルリンちゃん忙しそうだな。だってモンドには手のかかる子たちがいっぱいいるでしょ。ルリンちゃん、アルベドちゃん、ウェンティ、ファルカ。 Unexpected names in there. That's クレ true. イを入れなくていいのか？クレイは世界一優秀な最高の子供よ。私 Of の course. 誇りなんだから。 She blows things up for fun. クレイはいい子だぞ。 Little overbearing there, Mama. よかった。それじゃうまくいきますように。また会い。 Off she goes. あっさり去って言ったの。屋台もそのままだぞ。 Made for abilities doesn't need our help. 今の魔女のお子さん、クレイと言って What's she like? 長くなりそうだから歩きながらゆっくり Long story. 話。What a terrifying lady. Hello, Columbina. にぎやかだな。おいジジイ、その金槌錆びちまった。誰がジジイだって？あれって。おめえだよおめえ。工房を娘に譲ってから金槌の振り方まで忘れちまったんじゃねえのか？俺はそんなヘナチョコ金槌は俺の背中のマス。うるさい野郎だな。一生ベッドから降りられなくしてやろうか。材料どうせ娘にやっちまったんだろ。はあ。材料が届いたらコス教授さんの椅子を優先的に直すよ。 Got time to chat, why don't you lend me a hand? さすがリュカちゃん。友達だったの？でも
コロンビーナ、次に夜中に私の部屋の前で歌ってみなさい。その首をキュッとしてやるから。あ、サンドローネ。あの時のサンドローネは、でもサンドローネに You're just getting ugly things from reply. もうなくなっ My impression is it would be very fun to wine Sandra. Yeah, a lot of excellent. 期月の夜に彼女に何を送るか。もちろんだ。油断してる時にサプライズしてやろうと思ってな。用意した指輪をそっと出して。サプライズ。はいはい、お涙頂戴的な感動シーンになりそうだな。あ、こんにちはお嬢さん。期月の夜のキャンディーはいかがですか？え、これって私を見て話してるの？私が私。はい、どうぞ。Ah, as an additional character. Oh, sorry, Columbia. ドマウジェ、それで Tragically, not for you. どうして私を。Those are going to be the most impractical shoe things of all time. 名前も重要そうだな。 Start で looking. もやっぱここはファドゥイのとこに行くべきか。Pay the Fatui visit. Emotional damage. コロンビーナ。Oh, we can see you. Oh, fantasy romance moment. 旅人 Sensed her presence. 行こうぜ。ぼーっとしてる場合じゃないぞ。 Force goes Columbina. Maybe it's not so bad, just quietly staying. Where are we off to? Where do I need to go? Where do I need to go? Doing things? Oh. I'm assuming this will be necessary for Columbina. Maybe that's what we do there. Beat that. Try out the new mechanics. みんなどこに行く The つもり mage な and んだ。 name. ところでファルカさんはこのニコという人、いや、ああ。 Never met, though. 実 She 際 has に got a 会っ big たことは conversation. ない。アリスは自分の知ってることを彼 Told 女 her と waiting 共 for her 有 how す to るの speak. が好きみたい Maybe だ like な。 fashion that kind でも でもま、あれくらい濃い性格じゃないと。 people 個 into 性豊か。確か、面白いが必須条 Actually, 件 one だ of な her main entry requirements. If you want to join the Hexens, お前たちも魔女会にか。アリスがいない it から might actually be Gintoki's voice actor. To be fair, they've got some pretty huge names in here. But yes, he does sound like that. いやいや、俺はただ、魔女会 I'm very tempted to pull from him. 型にとらわれない See whether I got 斬 the 新な pre-mercy 集団だって言いたかったんだ。そういうことにしといてやるぜ。 Because of a in terms of what his banner's looking like. 誰も会ったことないならどうやってニコを見つけ出せばいいんだ？ He's behind 片っ you. 端から女の何か目印になる装飾品でもつけて Would るといい Boom んだ print が to な her chest or something? でもアリスは別に Never ニ said コが Nicole 問 was from 題 Monsters. 確かに。 Recall each mage has their own cut. ではあちらの方が Ooh, with the back tattoo. なあお前ニコさんか？ Hello. 俺はファルカ。
セピロス騎士団の北風騎士だ。アリスから俺の名前。うわ、人違いか。きも We've spoken before, Nicole. 私 When が I shook 首を my 振っ head, た I の meant. はアリスがあなた Ah, に that's つ why い she て can't 話したこ speak. とはなかったか Is it in ら the brain? どこから声が。ごめんなさいね。あ事情があって話すことができないの。こういった形でしか最初は少し慣れないかもしれないけど、いや、それよりアリスから俺のことを全く聞いてないことの方が傷ついたな。あなたたち二人に関しては2回話したこと I've はあっ played た twice け before, but it's ど、 nonetheless pleasure to finally や meet you. 人違いじゃなかったんだな。どういたしまして Hey, Brack. 私たちが I need 触 to れ get る to the 物語 soundbite, は actually. まだ練り上げられていない。今はみんなで運命の分岐点に立っている状態。そうい改めて自己紹介するわね。私は With the hair fleck? The unappreciated master sculptor, the immortal literary giant, if only they'd write, and the silent angel, yet also the orator. The instant they utter a word, etc., etc. In summary, to remain silent is to be the observer of the world. 今はいいの。 Alice. もうアリスったら I love the fourth wall breaking whenever Alice is involved. It's great. せっかく言い The たいこと boundaries を of 整理 Teyvat して being messed up. 練ってき I had た a の whole に speech prepared. こういう時に限って人の計画を壊しにかかるんだからごめんなさい。アリスったら魔女 The 界の Soak 全員に self-introduction 一人 magic. 一人に合わせてカスタマイズした術式発動の条 They 件 draw を the 全部 triggering 排 conditions 除 for し it. た How は did ず it だったの bypass に everything? どうイメージと違いすぎるだろう。大丈夫だぞ。すでに一回見た。ニコさん、ニコさん。あれみんな自然にみんなさっきのことは忘れてくれる？何のことだ？ Very well. Among the words I hopped, so I just among the words that hopped out just now, I saw a. そう。私の名前は Wow. 理想 So の形態 she's と partly 力を attached to the 保ててい heavenly る principles then. 数少ない旅人とパイモンは聞いたことがあるはずね。中にいる私と同じ種族のものはヤガ Lord ビ of と the 呼ばれてい Knights. るわ。 Interesting. Yes. そうだったな。 Never seen her in person. 彼女と比べれば Or pardon 私 she. は Because I don't have a より long 完 term 全な duty to 力を fulfill, to be 保 more っている。やめ specific. ておきま And し I ょ will う。 be here all day again. 長 Moving く on. なっ If て I'm し not まうわ。 mistaken, you're here because you み wish ん to な learn が how 来 one た might の reach は the sky. その通りだ。倉庫の戦いの後、シュペルボレイヤ人が some 残 boring した stuff. 方法があるけれど、どうやらいいえ。 Shouldn't be an issue. I'll fill in the gaps for you when we have more time. 時間 Anyway, がある after that 時 war に ended, また three 話 moons すわ。 retreated beyond the false sky. 私たち I の have 助け Boreans の were もとで humans I 授 once かった aided. They accepted the 文明と civilization and 創造を creations 受け入 bestowed れた upon 人 them 類。 angels. つまり、多くの天の使いの恩恵を受けた Angels, わ。 many among them still held onto their それでも、 moons. Reluctant to accept 中 the に new は order, yes. 倉庫の戦い Even の after 後 the も war of the funerary flame, 彼らは they 外 sought の to 月 contact と the つ moon ながり goddesses from beyond the sky 決心 and の receive 導きを受けようと。しかし、月の三女神は、この魔女はきっと特別な。その通りよ。 They did not know, and so they still 当時 prayed の for the 人 moon 々 goddesses は and やがて mercy, 彼らは巨大な建築物を building 作り、 titanic structures that consumed 大 a 量 vast の amount of 空爆 Baki. を At 消費 last, して、 they glimpsed the ついに oasis. その結果は Then みんなの they 知る realized 通 the り three moon goddesses were dead. なんだかあの頃人類の状況は本当にひどかった。 Funerary flames had left them 倉 homeless 庫 and の dead. たちょっと待ってくれ。この歴史と関連性はあら確かに最近誰かの脳内でお話をする機会がなかったから口を開けばそうそうシュペルボレイヤ人の考案した偽りの空の障壁 False を council 乗 of り true 越 moons implies that they え月を successfully 見る built こ a とが connection. できるということは Well, ということは With enough Kuvaki and a さらに sufficient 強い stable 空 connection, 爆を it 使 could って be feasible to send one さ person らに over あ the ん border. ああそう Fourth ど way. うしたんだ。 Is something wrong? You sound こ disappointed. こまでうま I く didn't ま expect と you め to てくれ summarize る it と so は思 well. わなかった Turns の out よ I could have said that all in one word if 最 only I 初から managed to 転 think 送 about ゲ it. ートと言っていな、どれも書面に記録して保存すべき。 We were sure to record and 貴重な preserve 知 every 識 everything. そう In that case, I suppose I could じゃあ backtrack and add some も more っと detail. 詳 I し did く gloss 説 over 明 a す few るわ things. ね。待て。 Time まず out. は状況をシュペルボレイヤ人の方法をな As ぞ I る said, な somehow ら、 we need to find その whatever 建 structure 築 they 物を built 見つ up. けて、
And make sure there's enough Kubaki to power it up. Have the moon marrow of both the eternal and iridescent moons, so we're good for Kubaki, which means the key issue we need to focus on is place. その通りよ。でも、虚栄の現象を使って、言い方が悪かったわね。Or like we'll be creating a handshake 虚栄 between の現象を利用して、本当に Where 建 the 築物があ boundary った between 時代 space に and 行く time 必要はないわ。その建築物が投影される時代に行けばいいの。 And when it still appeared in Phantom Fire Protection, or we can protect our own 私たちの Phantom, 影を利用 fold し them て。 together in lots of reasons. Was that too hard to follow? どうすれば簡単に説明で今 Got か it. ら The 数 next few 日 days, 間 I'll search for phantoms that we 私は can use. If I 7 find く the らいで使え one る that 虚 meets 栄を criteria, 探 I'll す let you know and we'll read. ある儀式を行うと Then completing certain rituals, specific individual will be able to enter the Phantom and make. 建築の実行可能だと確 Oh, 認 and で look, きれば because we'll just need to 期 wait 月 for の夜 Moon に Prayer Night and we can 月 send 神 them. を月に送り返せるわ。あええ。よしそれ They're looking for a way to stop you from そ disappearing. ちらのお嬢さん。私に何この前連絡した時は Little all over the place. I didn't 少 catch し them. 私は I'm 蒼 on 月のああ、やっぱり蒼月のこの人だ。もしよかったら夜に Huh. そのまま記録するのはリスクが高いから Raw details as I would suggest some tweaks. Maybe you rewrite the stories as fairy tales or 一文の fables. 形に Ah, 直す。でも prayers. そんなこ Cross と that は bridge when we get to. Okay. すべてを話し終わった後でいいわね。えいでは、親切な人。そろそろ最初から最後まで話さないと忘れてしまうところだったから。聞いてくれる人が見つかってよかったわ。アリスのアドバイスの意味がやっと。 Yes. なははさす Lots of が quirky people in Alice's orbit. 月神 You're の嬢ちゃん speaking の as 名前を yourself there, 探すな Varka. ら最初 One に of the 行き先を quirkiest 決めない humans と in な the world. そうだな。Mm. 私も彼女の話を聞いた。蒼月の子に関する文献も調べておきたい。 Mm. 信憑性の高い記録はクータルが生まれた後のものしかない。 You might know something too. なんかコロンビーナがテープじゃあまずは文献から取り掛かる。よしじゃあ蒼月の子の方は任せた Mm. 俺はファデュイと連絡を取ってみる It'll probably just be Arlecchino and Sandra again. They're the ones who want to help. That's true. 気にするなレディの幼年時代の That's, 調査 fair, よ that's り probably fair. ついて行ってみよう。 Where are we going? I want to kill something. Kill this. Boom. よく見とけ。 Okay. I've not played this on PC. 動く yet. な。みんなは俺がまこの天下で Nice. 裁く。 That feels pretty solid, actually. Did I not hit you? I've not actually done. I've only done this one on mobile so far. 止める勇気はあるか。 Where am I going? Yeah. Ow. Oh no. To get that going. I could have just TP'd. This would have been so much simpler, Sam. Why have I made this so? 以前クータルに関する資料を整理した。うん信憑性の高い資料はすべてここにまとめてある。 I think you need to put poker catch in there, Brackish. So you can't be just catch. Just so you know. I think the command. There's a little widget in the box below Twitch. You should be able to do that. Assuming you're not on mobile. I think you can still do some stuff on mobile, but it might be a little harder. A little it's like an extension. Okay. Congratulations on Chespin being your start. 信憑性が高い。 Unreliable はる material. か too. 昔の Most of the 話で information we あ have る was transmitted through 口伝 one で through an 残って oral きたものも多い。 Good luck. 改変され神聖を歴史に隠された答えを見つけるならまずは情報の信憑性を確かにそうだな。 Terse and dry. ほとんどがクータルでコロンビー Columbina. ナを Although 指 she's してる that neither of those is her real name. Paimon's not sure what she's trying. 蒼月の子は
彼女を Crossman says 神と worship し as て a 敬 god, って placing きた impossible expectations. 信仰心を貫くことは間違いではない。しかし、 Hey. ただ日々祈り続けるだけ Get で it? は何も変わらない。 But I get it. Tragic. 2 fails now. I was helping them faith, but for all their devotion, worshipping her in day in day out changed. 彼女の立場からおそらくその時から彼女は You can go fight with them actually if you want to. You can do a whole little Pokemon Go collect gym badges and stuff. Quite good fun. Like Pokemon Go, but for in Kutan. ラウマの言う通りか、期待に満ちた声で。What criteria did you use? Well, that's a bit complicated. Look at the level of detail, perceived authenticity, prose style. How realistic their portrayal of Kutar seemed to be. 蒼熱の子で彼女の存在を知ってお Only るの know, は私だけ only だ。 I know of her existence, and I alone have spoken to her face to face. I know that there are certain things she 彼 said. 女がしかし同時 That being に said, I have sensed some change in the link. 変化。これ以上話してても拉致が開かないよな。そうだな。クータルは神の道からをお使いになっ Upon his て雪の山頂をなんだよ。どうか3つの月などというのは完全なる偽りである。我々に残された Objectively 月 is は strong た in this だ one, 一 but we've heard つ。 something like this in that 古書 before の in ほ that と one. んどにはこういった物語が記されている。私がクータルは何も言わず、ただこの本を書いた人はクータルに会ったことすら No, ない。 her eyes are always お前 closed. は何を見てるんだ？ Like a ど collection of れどれ anecdotes. 子供はひな鳥が寒くないように巣を作ってあげようとした。そこでクータルは月齢を呼び、あ、そんなことあったな。 Oh, little nest up there. 子供は神がどうして自分をお助けにな Might っ have た to call の their か parents わ Bakuto. かる。英月氏は The 鳥 event の was 巣 a を miracle. 奇跡だと言って高所に祀った。 Everyone's getting 子 jet spin 供 as a も starter, 神 apparently. に祝福された子ということで大事に育てられ、しかし神の祝福は二度と下されることは Fair なか enough. った。そうして2、3年後にはこの出来事も忘れ去られな。この話 A little どう lonesome だよ feeling. な。 Yeah. コロンああ、私がこの物語今考えると、 Yeah. あいつは自 How 分の other 行 people 動 would が interpret どう her 誤 action. 解されるか、 Yeah. どんな迷惑をかけるか予測できない。あなんか、Oh. 今も私は No, just wasn't when I wanted to. ちょ Righty っと then. コロンビーナの本当の名前はわからなかったな。残念だぜ。でも面白い物語も見つけられたし収穫はあったぞ。そういえばファルカはアルレッティーノとサンドローネに会う約束を取り付けてくれてるんだよな。ナシャタ Double check, Slash. Whole new thing I need to go do over here at some point. Ah, this gate's fine. Okay, that makes Oh, this one. I mean, miles off this being done. It's been a lot. It's been a lot of dialogue, which I'm not complaining about per se. It's a good story. It's definitely not been very action, which is kind of fun. 確かに前にもこの辺り我々が戻るのを待っておったのか？つまりファデュイと話はつい。もちろんだ。あとは一緒。コロンビーナの本当の名前が見つから俺の推測は正し God, かった Moon みた God's いだ been な。 one every man and his dog, all knowing all the private life still. Desperate times, such mercy, I guess. ファルカはオイラたちを待ってたけど Wait for us? No, we're already with もうア Matt リ with スさ them. んから実験について説明を受けたんだ。通信機ももらったよ。Bomb.
Sure, I saw one of these back on the Golden Apple Archipelagos. アリスさんから虚栄やテイワットの境界に関する話は聞いたでしょ。具体的なやり方はこの通信機を使って教えてくれ。ほう、指示通り動きながら原子。じゃあ言った。君たちも知ってる人だよ。アルベドも知ってるけど大団長とラウマさんは知らないか。別にわざわざ紹介しなくてもいい。 Oh, hello, Wanderer. I named him Odysseus because Wanderer, right? See? I don't think Lone Slam. Someone you know about his Madam too. Don't you mean? お前だったのか。うるさいな。うるさいな。教令に外出禁止なんてルールはないだろ。ちゃんと休暇を申請してきたん Also, I だ。 applied for leave. 実は人間の体を手に入れた後、 That guy, since す I'm ぐに dating a 手紙 human で before. カサッチと連絡を取ったんだ。カサッチ。実は知ってる。ではなぜあのよう知ってたのは名前だけだからな。まあせっかくだから。ラウマ。スメール教令員。 Ryosha from the Vahumana Darshan of the Sumer Academy. また会えたね、カサッチさん。ナドクラ行きの船で会ったのが最後かな。そうだね。ちょうど調べたいや What つ I が want to い look た。 into. 調べた。ファデュイ執行官第 Dottore. I'm gonna say they have some interesting history. Bit messed その up. 言い方。何か。資料を整理していたら、 Yeah, the 教 blood 令 is 員に the 残 blood さ is れた bad. 資料に誤りや漏れが多すぎることに気づいて、我慢ドットーレ。その頃はザンディクという名前だったけ Picked ど up ね。 before he could graduate. Yes. Yep. 執行官第2位にしちゃなん。そういえば博士が何かしでかすかもって話はナドくらいにつくま。あいつは興味のあ It る場 appears 所 when にし something か行か interests him. ない For all we know, he might have already left で already. も、あいつがかつてここで何をしたでも君の口調は知る。 Alright. ちょうど今からファデュイの執行官に会いに行くんだ。そこで君も何かそうだね。でもあの二人は。Well, they're old acquaintances of ours, so you know, when you talk to them, try to be. 蒼月のことファデュイは、未だ緊張関係にあるゆえ、私は。それじゃあ僕たちも。みんな充実した時間を過ごせそうだな。それじゃ出発しよう。俺が案内する。Good. Hey. なんだ For event. それもある。でも、あ、君も。 You know, less no personality, nor I want to see him meddling with things again. これ以上あいつに振り回されて、 Right. ひどい目。心配しなくても。 Pigeons always know which way home is. Rude. 自分。 Call him being another pigeon. Cutscene time? Ah. 来たか。そちらは。カサッチだ。スメールの学者で旅人の旧友らしい。待ちなさい。その人が手紙の中にあった教令員代表なの。これで僕の身分を証明しよう。スラサタンナ聖書の印が押されているだろう。ほんとね。早とちりしちゃったわ。 So he's got now he just sit like indoor. 気にするな。想定内の反応だ。古本。手紙でも前々から伝えてある通り、教令員の目標はドットーレだ。だが、この件は機密扱いになってる。Okay. 調査に僕について聞かれたら、 Do my 個 personal 人的 academic. な学ファルカっていろいろ手を回してたんだな。ずっと前から。They're talking to the Dottore's colleagues about this, which is kind of crazy.
それほどでも。 What reasons would you have to disclose info about? 言うまでもないわ。この前私がスターダストビーチで月の狩人に手痛くやられたでしょ。ドットーレは最初から私たちなんて眼中にないの。君たちはドットーレが同僚としての情を重んじるような人間。まあ確か彼が怪しい動きをするたびに Whenever he 私 starts は making 彼を警 that 戒して extend い our る。 motivations. On top of which I consider you trust. 我々の動機は一致しているとも言えるね。 Thank you for そ that. れに本題に戻ろう。私とサンドローネはなぜドットーレが何の動きも見せないのか疑問に思い調べたが特に手がかりは得られなか Try っ to find out what he's been up to, but あいつはいつも自分の計画を隠す。 cares about something. た。ああ、気配や動きさえ隠せば That trick 面 is 倒 in ごとにはならないと思い込んでいるのだろその通りよ。あいつは古月の意外について研 Moon 究してた Marrows. し、 Only an idiot would 月髄 believe も he 狙 doesn't っ have てた。 something more. う。そこで私はスネージナヤに戻り女皇陛下に直接この件を報告してドットーレをスネージナヤに呼び戻していただくよう働きかけた。 Only believe he does. Yeah, yeah, yeah. Ow. 随分と直接的だな。 Did the Sarita agree? ファデュイがなどくらいで進めてきたことは終盤に差し Almost 掛かってい conclude we do not need 3 harborages in this territory. How much? この地に3人のファトゥスを残す必要はない結果。 According to Torres, ドットーレは returned 命令を at 受け her て orders. 帰還し I imagine he's continued. 彼以外には誰も興味を持たないであろう実あいつはよく常識から外れた行動をとるわ。でもあいつはオンドリの資源や不赦のモラも欲しがってる。そんなの女皇陛下が指をちょちょいと振れば。でもあいつは表面上従順なように見せながら水面下ではこそこ。確かにその可能性はあるわ。前に研究関連であいつと少しのあいつは合理的に段階的に物事をなそうとしないのよ。思考が唯一似ているところがあるとすれば。だから君は月の狩人にあそこまで。その話はもういいでしょ。 Sundra's out. 何はともあれドットーレがこのまま手を引くはずがないことは共通の認識と。最悪。嫌なことをたくさん思い出したわ。 Whole day of unpleasant memory. あの月髄の件か。 Seen her vision yet? I mean, she's supposedly Geo. おそらくあいつが普段から実験マニュアルをガン無視して無数の設備を破壊した上。その通りよ。前にあいつが超高温実験をしていた時実験材料が爆発したの。煙は有毒なのに私がいなければ何人死んでたか。それだけじゃないわ。その後あいつどうしたと思う。まだ事後処理も。何が時間の無駄よ。無駄になったのは She's poking a cheek. 私の相当頭にきてたみたいだな。カサッチ、君はファトゥスの内情、特にドットーレについて詳しいようだね。情報提供感謝する。他に気になることもないからこれにて失礼するよ。おい、もう行っちゃうのか。君も好きにすればいいだろう。I ran it. Ooh. なんだよもう。ちょっと丸くなったと思ったのに結局相変わらずじゃないか。 Want it in the fancy ball. Just when Paimon thought he finally mellowed なかな out. か印象深い。その通りね。 Very prickly human. 個性豊かな人はいくらでも知ってるけど、一緒にドットーレの悪ぐ本題に戻りましょう。ああ、簡単に The 言うと connection between her and this world. The 彼 simplest 女 method と to この find 世 out. 界のつながりを再構築。そのことなら本 Asked 人 her に that 聞い question. たことがあるわ。 But she said she didn't で know. も Considering our 知 relationship, ら I な doubt いっ she て was 言っ lying て to たわ me. よ。私たちの関係からすれば。私の記憶では女皇陛下がコロッだが女皇陛下が定めた計画、ずっとあの子にしかでき。多分月神の力に。そうね。ファデュイに来たばかりの頃、コロンビーナは女皇陛下は決まってまだ気が。女皇陛下は美しい盲目の少女を執行官に任命した。 Only of her enchanting. 歌声がつまらない噂だったけど実際。その後。さあ、コロンビーナは
女皇陛下がなぜ自分を取り立てたのか Continue to sing in the 理由 flower を garden. 私はとても忙しく Busy て so busy, in fact, あ watching の some. 子が毎日ブラブラしているのを見る直感的にあの子は必要だと言われたのに実際はそうでもない状態に慣れてしまったんだとも感じていたわ。 Finally caught something. She had long been used for life of other people claiming she needed when she was. 私はただ Hmm. その時はただ静かに At the end of the spectrum, you had me, someone who told me that I had the lousiest work and thought stuff was 誰 like. かに一番疲れる仕事をもらって、一番誰に言われたかは But 忘 those れ words た you け said. ど I think Odysseus would say. Yeah. でも君はどんなこともうまく成し遂げ何か思い出したの Now you're just even more eager to learn her name now. I want to shout it to her from the. Who's? 確かに名前を呼ぶってのは一番ストレートに成功を祈るわ Columbina is still the most shoutable. It's still the most 私にとって shoutable name. 一番呼びやすいのは言い合いの時に呼び慣れちゃったから他の名前を覚えるのな私も同感だ。サンドローネアルレッキーノ Ooh, an actual 洗 CD. 礼だニコからのメッセージかお二人とも丁寧な対応 I definitely want you both to drink some. ああ、ぜひ。送らなくたっていいわよね何 Enough 度も time. 来て You る can んだ probably か know your ら way back better 家 than み we た do. い It's な true. もんでしょ Okay. じゃあ次は洗礼との Ooh, Durin. This has been a very extended. Playing this whole story's been like what? ここにいたのか。 Maybe 2 hours, you know. That's カサッチさん Construct crew over here. カサッチ来てくれたの？ドットーレが女皇に呼び Home 戻 by され the た。 home by the Tsarita couldn't get それ much だ more け than だ。 that. そっちはどうだい Any progress with the investigation? 残念だけど、いろいろな場所でいくつか競泳を観察してみ Okay, たけ she's ど、 different points in history, but the results are the same each ア time. ビスの魔物がはびこり人々はうん絶こういった光景を見るたび僕は、 When dragons find Durin in も town. し使命を託さ Well, れ the た failed 僕が task I've 失 been given will 敗 I した create ら、 yet another tragedy? そんなもしも想像したところ。以前似たような光景を見たときでも結局その結末すでに起きた過去は世界中に記録された運命と同じだがアリスさんは Hmm. 競泳そんなことは不可能だ。うん。 I ア like リ it スさん can't が truly be そう言 impossible. うならありえない話じゃないと思うんだ。それか、でないと。僕はドゥリンとして生まれてこれなかった。でも39回も試してどれも失敗に終わったんだろ Past 39 attempts with そうだけど。なのにうん。何度も苦労を水 But 縄 sure に you して realize きた you're not 君ならわかる you're は not ず doing だ this because you still believe this. その仮説が現実になることをせいぜいどうすべきか考えるんだね。これまでの経験を踏まえて考えると Our 僕たち今の interventions, 状 if we 況を want 打 to 開 get す this る hurdle, に we は need to break this. 僕もそう思うよ。制約に縛られて失敗を触れないって分かってるのに触る。ああその方法テイワットのすべては Hmm. 世界中に記録されている。 Once occurred in Sumeru as a sign that the great world. 世界中が汚染されたがためにテイワットに存在しないものが現れた。つまり、アビスの力な。誰も試したことはないだろうけど。誰かうちの娘いなくなってしまったんだ。人の声僕のアビスの力で、ここが危険だ。うん。重要なのは、How you use it, Jared. 脅して阻止すやってみる。僕。なあ、小さな女の子を見かけなかったか。こんな時に何してるの。逃げなさい。人の声。 Oh. セバガナ、中にいるのか。 Use the power of the abyss to affect the world in which the hate it. Okay.
なんだこれ。危なそうだ。早く逃げろ。 Leaving someone to die in there, which is a bit. There we go. Is that the correct choice? 本当に離れてった。成 You 功 called した it よ。 too? I am 1 for 3. I am 1 and 2 today. 1 out of 3. 33% success rate on my Pokemon. Not that great. 喜ぶのはまだ早い。正面から魔物が近づいてきた。足止めして隠れる時間を作ってあげよう。魔物がいる。前にまた障壁。なんでまた。まるで誰かに操られてるみたいだ。魔物が離れた。もう安全か。 Okay, I see what you're doing. With his little, but it feels like he's wearing a birthday hat. 障壁が消えた。 Happy birthday, Rasmaspis. とにかく先に進 Birthday, もう。 Rasmaspis. Birthday, dear Rasmaspis. Happy birthday to you. Use of explosives? What? 引き返せ。だが娘がこの先にいるかもしれないんだ。探しに行かないと。道が塞がれてる。 Okay. あそこの爆薬を利用したらいいかも。でも巻き込まないよう気をつけなきゃ。障壁を使ってこの人を安全な距離まで遠ざけよう。この障壁、まるで俺を助けてくれてるみたいだ。おい、起きろ。ダメだ。先に進もう。こんなに魔物が。 That is a lot of monsters. Blow them up. まだどうにかできるはずだ。Oh, yeah. Did I fail it? Oh, you're kidding me, really? Yes, I did. Okay. こんなにうまくいってるの本当にこの人を助け It's hope. すまない。俺の娘を見かけなかったか。セパ、ここにはもう生きの娘を放っておくわけにはいかん。 Okay. Girl with a large backpack. 娘を安全な場所まで連れて行って。いや、いい。 Monster time. この音は。 What is that noise? あの人が中に入ったらまたなんでだ。これじゃセパガナを探せない。 Leaving those two to die. I'm sorry. いや、こ
この障壁を信じよう。これまでもずっと助けてくれたんだ。おい、セパガナいるか。That was weird. Fine. あれはセパ。やっと手がかりが。娘の名前が書いてある。間違い。デューリー、さっきみたいに爆薬を使え。 Explosives time. Oh, I'm out of explosives. ダメ。ここにある分じゃ足りな。それにやっと見つけた手がかりだし。手がかりがこれだけとは限らない。命を失うより。Okay. 止めるんだ、ドゥリン。彼を生かせるわけにはいかない。あれは娘の本だ。ずっと探してきた。手が。俺にはもう当てがない。 That went well. Flash did not at all. どうしよう。もうどこにも行こうとしなくなっちゃった。アルベド、カサッチ。どうして俺はここに。一体どうなってる。頭に浮かぶ。彼 He の does 反応 remember. が変わっ。俺はこれで。 Ooh. あんたたちは。僕たちがずっと見えてた気がするが。 Wow. Okay. 意識的。とにかく。 Managed to break the simulation somewhat. 印のついた。どういうわけか。魔物と死に直面した場面が。ああ、それでも僕た。あんたたちも娘にはあった。そうか。娘くそ。ごめんなさい。もう疲れてしまった。 Hmm. 俺が死ぬまで。あと How long do you have left? これまでの経験からすると15 to 20 minutes. だいたい15分から2。15分からずっと助けてくれてありがとう。君に心配される。心配したわけ 10 or so minutes left, you know. あんたはモンドから来たと言ってたな。それからあんたは聞いたことがないのかい。あ、それにその。知ってるよ。 Well, I heard it was destroyed in the distant past. そ Ah, こは俺の祖先が暮らしてた町だ。聞いたことない名前だ。 heard that name. ならシャール・フィンドニールは。ドラゴンスパインの石 I've 碑で seen 見た that ことがあ on る the よ。 Stone Tablets and Dragon Spine, but I'm afraid that's the only thing left of 残 that 念 place. な。そうか。すまなかった。 Too many ages apart, there's barely any common ground to start from. いろいろ。あんたたちの話を聞く限り。モンドは Freedom and 自 happy. 由で楽しい場所だよ。教会の人もたくさんお祭りがあって。それと比べたら、スメー Uptight, ルの not 雰囲 really 気 the は kind of か place な where り you 厳 can か relax. か It's った。 a nation fraught with problems. でも、知識を欲する。そうなのか。つまり全てを引き裂く黒き波が去った後、俺があんたたちに会えたという。さて、そろそろ時間。望みは薄いが、最後の数分でセパガナを探してみよう。ではまた。 Well, or not. Most probably in that case, may your wishes come.
we not have asked him where the thing was to do the moon あ ritual と数 thing? 分で Wasn't 彼 that は half 死を point of 迎え doing る this? 結局最後の結末は変わらなかったけど望む結果。カサッチ。ん？カサッチは過去のことを話そうと Complicated し and ない weighs の heavily で on you. 僕にも You want to tell me about it? I 話 mean, してもらえ sometimes な it's い？ better to get things. ほら、話した方が僕、アルベドの出自、そしてカサッチは僕の初めての友達だ。それでも僕たちが最高の友達であることは分かってるけど。僕のことはじゃあその前は受験生だ。僕はカーン・ルイヤの機械工学科が残した技術を用いて白い孤樹の枝を素材に。白い孤樹？それって、ああ、それ君も誰かに作る。僕を作った人は僕を失敗作と判断した後、 They still need to talk, Raiden and Wanderer. Because obviously her text says he wanted to make sure he was free, which is very different. それからは His Harbinger hat was so much cooler. ルリー、アビスの影響に抗い。でも、それがどれだけ困難で君は自分が失敗したら、だけど、ただまあ、少 People な here く to とも stay 一緒 help にい you る steer 仲 you 間 from た the ち wrong は、 path, so just keep aiming towards them. さて、あら、みんな私よ。あなたたち何かそれほど大きくはないし、規模も過去に観測してきたものと。アリスさん、結局僕たちは虚栄の人を救えなかった。なるほど。もう一度試してみてくれる？ Mm-hmm. ニコにも見て。 Oh. You done? Is that us done for a bit? Or the next? 待っていたわ。ああ。道中で洗礼の宝物に釣られて周囲をまんべんなく調べ尽くしてから来るんじゃないかと思ってたけど。Been taking too much longer to get here. 今何をすべ All those き treasure で chests from the 何 ceiling. を後回しにすべきかちゃんと優先順位を分かってくれていたのね。さて、おしゃべりはここまでに So し we ましょ shall う。 find the entrance to the ruins, yes. 早く開けて。待って。シュペルボレイヤの人々にとって And should create points to Hyperball. ここはとても Special 大 prices 事な for せ。 Kite. お前が言ってたあの豪月の血髄を保管してた場所じゃな。じゃあ今何をすべきか教え。あら、この術の起源を説明しようと思っていたけど、優先順位。じゃあ簡単に説明するわね。 Okay. 月の三女神が訪れたもの Give の it a 適 test 性 from を the three moon 検 gods 証 to す see る if the 方 entrance 法 will だと qualify 考 with the え most. てもいいわ。 Qualification being. となるとラウマが一番。英月氏のお嬢さんはもちろんだからルール通りに物事を進めよう。ちょっと研究してみたんだけど、 I mean, humans stand 実はかなり for it when have a 杓 specific 子定規 back の energy 方 with 法。us. 体 Yes. 内に？じゃあどう Well, したらいい we've got a moon marrow そう inside ね us. などくらいの土地にある空爆の地下術式のルール。そうよ。 First up, we're going to cheat the test. 他にも方法はたくさんある。どうしたの？いや、何をだ？ Her 期 blood 月 is の quite. 夜に関することだ。クータル。しかし、今はパイモンの言う通り、優先順位が感じ。わかったぞ。それで、 Yeah, does sound not great. 他の方法を聞いたら、 Wait till you hear about the other methods. It'll be more than happy to go through them if you like the recipe. それなら、さっき言った通りよ。何も考えず空爆を体内に注入すると、その反応は、ここの住人が空爆適応血管症にかかった後に、だから、実際に注入する。その後は、できるだけ早く作業を進めないといけないわ。まず、 Mustn't eat or drink anything. ずいぶんな苦行に聞こえるな。 Monks by the time they're through. 3日よ。体質的に飲まず食わず。なんで？そんな。これがニコさんが思いついた一番簡単な方法ならやるしかないだろ。
Lasting for a few days. それもそうだな。じゃあ旅人、あなたから始めましょう。どう？ For Scallion. 何か違和感はある？今は？ Nope. じゃあ今は？そう。じゃあ今は？なんかムキに Not な a って competition, you ない know. か？なるほど。すごいわ。Wow. 後輪車の規格外な一面が私が天まで届く巨 Some 像 of the の giant 腕 stone を to 借りて tighten 腕 to 相 arm 撲を rust してる unit. のに Arm still hasn't even moved. 私が最後に使った By 力 something は of a cover. 必要な空爆の濃度のおよそあなたは全く問題では次はあなたよ Let's see how this はるか goes. さんよし、俺も。Fox to get about to get floored, isn't he? 直接5倍の濃度で Ready for it? いやいや、ちょっと。Look at those eyes! I knew it! Uh, 結果まるでワインを何本か流し込んだ後にダークホースジョッキーパイ分飲んで笑ってくれるなよ I just lost to a young lady in arm wrestle with house stress. I'm never gonna live ご that めん down. なさいやっどうだ？さっきよりかはめまいが増し Pulsing. はるかさんは Wouldn't be an 難 ideal し choice. そう for ねじゃあ出発だな。 Go 他の ask 仲間たち around. にも聞いてみようぜ。 Maybe a good fit. Jehoda, Netha. Lamb was fine with it. さすが英月氏ね Nothing bad. Netha, ooh. Switching places. ちょっと頭が痛いね。惜しいわね So close, not quite. Oda. うわ、アレルギー反応だわ Allergic reaction to Kuvaki. I ど know. うしたの？やら魔女会は子供を愛する組織よ I happen to have them doing dances, not even tests. Fair enough. Netha. どうかしましたか？適性の高い人間はなるほど。英月氏以外全滅とはな俺がダメってわけじゃん。蒼月の子に志願者がいないかライトキーパーの信頼できる。 Luga springs to mind. That's 少し true. 前に蒼月の子を放ねえねえ、姉ちんがテストするときに使ってる。それでナシャタウンでいろんな人にポチポチをしてもらってできないわおしゃべり好きが解説を。じゃあ There's no 俺も elaboration 波追い for の it. 峠の方で駐屯してる団員に聞いてみよう。ローエン変ね That guy's even stronger than I am. Ooh. ここまで人々から That's a 崇められているのに Who is Lowen? どうして存在を保てなくなるほど力を失った確かあいつ World rejected from the それだけ beginning. ではない She's exhausted power for our sake. Huh? みんながあいつに感謝と言った方がいいな。仮だよ。何に対しても興味ないように。共に行動した際に収集したデ Good ータ person. ほんとコロンビーナが本当の名前じゃないなんて思わなかったよ。 It's gonna be her real name. 残念ながら。コロンビーナ。 Code name that Fatui gave him, but it also came up in my song I heard when I was. でも本当に What do you think of my 誰 song? か。 Never want to become Kuta and be working. 期月の夜がもう間もなく訪れます。時間がありま Okay. 私がやってみよう。 Ooh, Alachino, because she's got the moon marrow inside her. We'd have the moon chanter. We're the ones with the iridescent. No, she's Alachino's got the iridescent moon. We've got the whatever moon is it? 君たちが冒険者協会で By the 仲間に Adventure 連 Guild, 絡した Sandro has 時 been keeping an eye out サ for ンド something ロー like ム that. の耳に私には月髄を体内に収められるだけのハレレッキーナ。さあいつ始められるだろうか。分かったわ
今すぐやってみましょう。 Iridescent moon. I forget the name of the moons. They have me. どう？ Any discomfort? 全然大丈 None 夫 at all. どうやらもうあちこち探し回らな There く we ても go. じゃあパイロンが前 Darlachina. 言ってたみたいにみんなで順番に3人。私の仕事は神職を含む様々な面でお世話。こちらも Thank 準 you, 備 Anafa. はできている。 Oh, Paimon and Columbine napping. Right. 異形は尽き果て、晴天は閉じられた。星々は陰り、囚人は沈黙する。昼が暮れ、銀の月が昇るとき、殿堂へ続く門よ、その姿を表せ。 Okay, we got him. There's the door. みんなはこのと心を鎮めればそこまで苦でもなかったな。先に少しでもいいのでお腹に食べ物を入れてください。そろそろこの扉をくぐって。 Can she go across it? あれ、私は Hmm. 3日も経ったから期月の夜まで。 Nick started, okay. How much more do I have to do? Where do I need to get to? I also, because I basically need to get this done in time to do this. 5 days to do this. Hey, Corey, good to see you. 探索に挑戦。 Ah. 健康状態に問題はなさそうですね。 It has been too long. It has, genuinely. Everyone is it? みんな無事でな。 What time is it? Okay, so I'm probably gonna play for like another 30 minutes max. I just don't know how long it's gonna take. Thing. Vote for Pokemon Nuzlocke now. I owed you guys 2 games specifically, namely Disco Elysium and Final Fantasy. A little while to vote you both. I think we didn't really get much of a vote, but I think it's probably going to be Disco Elysium. We might try and start that. You know what? We'll come back and do that later on. I've got some premature. I've got some not premature. Resin to burn. Let's go do. Not unlock that yet. I need to do that first. I need to do that first. So let's go do that. But I think we're probably done with story stakes. I'm getting close to being done. Yeah, nearly done. About 3 hours. Anyway, kind of okay. Yeah, shortly. Yeah. I might finish. I don't know. I'll probably finish the story either tomorrow, or we'll do Disco properly. Not quite sure. I'm on a bit of a time. But I am running out of energy a little bit. And I've got.
Dance Revolution next. Unplanned. Go kill this thing. No, my boy! I rescued you in the World Quest. They've turned you into a monster. What do you actually do? Using pyro attacks, the mechanized forces will continue to accumulate heat and enter into a state. Fire water goes up. Well, that's good. I'm actually assuming it's Columbina. Ow. 最後の警告だ燃えろみんながそばに石煙に葬られよアクセル全もっと早くもっと強くこの裁きを受けてこいルキオ全力こ引け太陽の方向を止める勇気はあるか呼吸を整えよう最後の警告だ貴様にくらえやっこの天下で裁く頭上を焼き雷のごとく Bit messy. I need to learn the proper Columbina cancel things that you do. I am fairly certain that's what level up materials before we do more of these. Columbina level up materials. We can use Radiant Antler. Okay, so not this. Radiant Antler. Don't actually need this. I'm farming the wrong boss. I suppose it does make more sense. Frost Knight Hera. That case may need to. Physical.道はあり多くをたたえよ清風の祝福を皆のために祈ろう手をつなぎましょうこれこそが知恵の伝道無我の恐怖裁きの雷月光のように壮熱に永遠に光り輝かない Coming out of my coming out of my burst into damage. Free. 逃げ道はありません Oh, Law of Esther was that would have been. 裁きの雷さ全部丸見えね知識をあなたにもじゃじゃーんここより弱滅の時逃げ道はあります歌え僕の生も皆に祝福あれ林野に永遠の安寧をせったキャンキャン僕をたたえよ Up we can, thank you. それ
Whoops, wasted ult, but that's fine. First, if I'm league-brained. 46 of them, am I? Yeah. Damage. 私のお家にいらっしゃい。やって裁きの雷。旋風のスクリ What tap? Bloody hell. Too long in that E call. Oh, that E animation. Alright, where 逃げ道はありません。知識をあなたにも。歌え、僕の名のもとに。Where's my healing? What? Oh, I don't have the thingy rolling, do I? That's right, I needed to have E. Why is it doesn't count? Damage bonus? Not bad. HP, energy recharge, damage, not awful. Not awful. I've seen worse. 見切りました。月光のようにお披露目だ。ここより弱滅の時。西風の祝福をリーナに永遠の雨。全部丸見えね。私のお家にいらっしゃい。無我の教師。 Did a bit. I missed that. I think I was shot out of range with my platform. That changing its elemental type. Not bad. 21 of them. Oh, I do need to go do that. Probably do that. Hiding at work. I'll renew my Prime when I get home. Fair. Thank you very much for that, Monty. Or where and when you can give it. Over on that. Guys, it's a little late and I need to eat. We'll be back tomorrow with some more stuff, but I've got some. Okay. Is about time. Thanks for eating. No, I ate lunch, but I have not eaten this evening, and it is getting very. We're going to call it here. I played for longer than I thought I would because that's got food waiting. It's not going to be that bad. Actually, thank you very much for everyone for being here. Don't you yell at me in chat, Amber. You're right, and I know you are, but that's not the point. I'll see you all tomorrow. Should be streaming fairly regularly over the next week or two for sure. Thank you for coming and tuning in. Prompt stream, so I appreciate those who did turn up off the notification. Discord, if you're not in the Discord already, do be in the Discord, and I will see you